Cɔw nyal ɛ ci Kuoth lat idiɛn ɛn dan ɛn ciɛ nyin lual. Ri̱cda ji̱ pɛn yɛɛr mɛ lo̱k gɔɔk kɔn wut jiök. Bä ri cäŋ cieŋ te kui̱ waŋ mi ni woc rom nyiet. Cɔw nyal ɛ Kuoth lat idiɛn ɛn dan ɛn ciɛ nyin lual. Cɔw nyal ɛ Kuoth lat idiɛn ɛn dan guic ciɛ nyin lual. Ri̱cda ji̱ pɛn yɛɛr mɛ lo̱k gɔɔk kɔn wut jiök. Bä ri cieŋ cieŋ te kui̱ waŋ mi ni woc rom nyiet. Kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ a dual duŋ yɛl ni kɛɛl kɔn wut jiök ca ciɛ dɔ̱dɛ naŋ kɛn. Bä raap bi jakɛ bi ji̱n ciöl baŋ ca wecni cop ni lɛɛr. Bi kuëë rial bä gɔaa. Ɛ ca ka cɔl luth nya̱a̱ŋ duŋ yɛl ni kɛɛl kɔn wut jiök cikɛ dee. Yɛ wee nyath thok wee cɔw liŋ wa naŋ luaak cä ŋa̱l puc ba liet. Ba liet ku cuɔl bä riöp. Bi gɔ̱a̱c kɛ dɔl jiök jɔc wä di wa nyiet. Ciɛ wa wa kɔn gat Kuoth mi ral gɛ dhuɔl ni kuëni ja diɛɛr. Cakɔ wä malɛ naath kɛn diaal malɛ today ɛn walɛ nɛmɛ. Tëëkɛ muaŋ ti gɔw ti cikɛ muaŋ bä anyway kɛ ɛ history ni. Mostly bä kɛ riwdiɛn diaal bä wä kɛ thok Liŋli̱thi, then there will be a little translation. Kä mindan in bi na wä thin. Diɛw dee dɔŋ ŋa̱t in mɛ cɛ bi lat in. Thilɛ ŋa̱t dee diɛn. Te kɔn kɛ storytelling during the This come from Professor Bol Bol online teaching lessons in the Nuer culture, Nuer traditional, Nuer custom, Nuer history. The Nuer failure and success. The title in this reading, I mean in this subject that we are teaching today, it is being titled Memory is Storytelling and the Preservation of the Nuer Moral Teaching. Kɛ ŋɔak ti ba ti ca car kiɛ ti ca tɔ̱ ti ca rialikä kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä nɛmɛ. Bi kɔn tuɔk kɛ introduction, mostly it go to the young people, girl and boy of the Nuer children, so that maybe they will have to gain some little knowledge about how Nuer live in their homeland. This is very important for them in case if they are interested. Memory is one of the greatest treasure of the people. A community that remember its ancestors, a community that remember the migration, a community that remember cattle camp, a community that remember the rivers, the community that remember the marriage, A community that remember the prophet. A community that remember the aged. The community that remember the fat. This community remember also the reconciliation. And then the song, the horse, and the moral teaching does not easily lose itself. Memory give people root. Storytelling give memory a voice. Today we are in this lesson teaching. This is online teaching by Professor Bol Bol Ray Bol. This is the online teaching to those who are interesting to follow the Nuer culture. So the one that I'm just finished talking, they are a reminder for those who can remember their ancestors. Nɛy ti kɔn in tin tiɛm kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn, kiɛ ŋa̱c kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋnikiɛn, kiɛ ŋa̱c kɛ kä gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Nɛy tin tiɛt kɛ ja̱a̱l uth la uth kɛ na wi̱i̱ni, ce̱tkɛ ɣööth canɛ ɣööth kä Europe, kä Canada, kä America, kä Australia, kä Scandinavian country. This is called migration. Migration also, you can just move from Akobo to Juba to stay there with your family. It is a migration. You still remember it. When we give a short example, the Jikäny migration from Western Nile to the Eastern Nile. So we are reminded to remember it. And then again, we have to remember the cattle camp. Why we bring cattle camp? It is because those who were born in the camp, in the refugee camp, and those who were born in the place where we are now in diaspora, they never know or they never heard about cattle camp. Cattle camp is where we can keep the cattle or the cow in the winter. Those, I think it take place in Toch, where the cattle will have a lot of grass, water. People will have a lot of fish and milk. It tells us also to remember the river, our rivers, where you live there, or in summer or in winter. At any time, our people living over the river, because we don't have wells to live around there with the water. What our water is in the river. Anywhere you got the river, we have to remember them. Is the life that we are remember the marriage. Kuën kɛ na. And then kɛ göök kɔn. Gär mi dan gär kɛ na. Kɛ cut ila cuɔl kɛ na mi tëëk ram mi ca näk. And then kɛ ɣöö ba nɛy ti ci däk piny kɛ nɛy ti ci gaak ba kɛ luɔc jɔk ba kɛ mat. Kɛ kɛ din ciɛ kɛ din pay kɛ ci nɛ a kɛ dier ɛ bi nɛ kɛ bay rɛ kɛ thɔ wɛɛl. Kɛ din pay kɛ dee wä nɛnɛ nyan thɔ wɛɛ cɛ cɔw ru liŋ wa naŋ luaak cɛ ŋal poc ba liet. Tɔrɔ kɛ kɛ din kɔn in la ti la kɛt kɛ mi ti rɛy rol ti diɛn. Kiɛ culture an kɔn Nuääri. Kiɛ culture kɔ̱kiɛn kuan ɛ ka̱n la culture an kɔn Nuääri. Tëëkɛ diit ti ŋuan ti kɛt kɛ ɛ män ti kɛt kɛ ɛ wuni ti kɛt kɛ ɛ ŋuɛ̈ni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈ni wuni. Tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛ language puɔ̱nydɛ, how to teach people with the language, so that in your culture you have to learn the law of the song. And then the horse. Have to remember the horse. That horse, kɛ thok na dhiɛ jɛ, ram mi ci mat lat. Kɛnɛ ram mi ci kɛ maar. Kɛn ba kulɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl ba yaŋ ba jɛ näk. Kä bikɛ rɔ yac ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn bi kɔn ŋuɔk kɛɛl ji̱n dämaar. Kä bikɛ nɛ dämuɔɔr ci kɔn bi kuɛɛn kiɛ ci kɔn ti jiäk ci kɔn bi la̱t. Cualɛ ɣɔ̱th kɛ thok liŋ ni̱ni. And moral teaching does not easily lose itself. Ti cien tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ ŋi̱i̱c gaat. Gaatkun yɛn ji̱ community tɔ̱tɔ̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci min dan in ca min culture in tekɛ yɛ cɛ dee bath. This is what it means. To teach people with the culture that has been forgotten or that we left behind us. The elder must be responsible to teach the Nuer culture. Memory gave people a roots. Storytelling gave memory a voice. Those are the two things. Kɛ ɣöö ɛn car mi car kɔn nyin kɔn moc ji̱ kɛ ŋa̱th bumä kiɛ moc ji̱ kɛ cuk ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣöö bi dhɔrun bi ciandɛ bi ɛ tim. Kä story kɔn lat kɛ kɔn moc kɔn kɛ jɔw wä rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö bi rɔ ŋa̱c jɛ ji̱ raan dhɔar mɔ. Among the Nuer, many teachings were carried through spoken word long before they were written. Elder told the story by fire in a cattle camp during the family gathering, at the mourning place, in a marriage discussion, in a moment of the correction. Through this story, children learn what is honorable and what is shameful, what is dangerous and what must be preserved. Muaŋ kiɛ laat kiɛ tëël ti la latkɛ tin ŋi̱i̱ckɛ naath kɛ kɛ. Ro̱o̱ la ro̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca kɛ lat wuɔ̱n laŋ rɛmni kiɛ wuɔ̱n kɔmni mɛ nyuur kɔni. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ ɛn thɔŋɔ rɛy ro̱o̱ lan. Ɛn wi̱c kuël ɛ gɔaa kɛ ɣöö duŋ mi. Ku kɔn lɛ tek kɛ duel gɔ̱rä mi ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ thi̱n kä yɛ. Dee raa the best lesson mi dee dholi dee learn thi̱n ɛ gɔaa lɔ. Ɛmɛ nɛy di di̱t bä. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan kui̱c kɛn kɛ. Amäni jɛ ram mi kuɛn kɛ mɛ bä kui̱c kɛ. But kɛ learning, you must learn them and know them and teach them. Wuni nuɔrɛ kiɛ nuɔrɛ rɛy dhorikiɛn. Gua̱a̱th dan muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thil la kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn nɛy ti di̱t la kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ. Muaŋ kɛ muaŋ. Gua̱a̱th mi nyuur kɛ wi̱i̱ mac thi̱n. Kä rɛy ɣɔɔk kɛ mäy. Kɛ gua̱a̱th dan in latkɛ muaŋ ŋa̱r thi̱n cɛr kɛ gua̱th kuäni. Right now gua̱a̱th mi gua̱a̱th lieth mi ci raan li̱w. And then bi na ruac gua̱a̱th kuën ba ŋɔak diaal ba kɛ lat thi̱n. Ba ciaŋ dan dee na wä nhiam kɛ jɛ ba lat. Gua̱th mɔ rɛy history tɔ̱tɔ̱ ti lat kɛ tɔ̱ kɛn gua̱th ti ciɛ gua̱th tɔ̱. Ba min dee na nöŋ buaar ba jɛ ba lat thi̱n. Kä min dee bɛc lɔk rɛy tëëkä ba jɛ lat rɛy dee. Kä min bia tɔ̱ bi te rɛy dhɔaarun kiɛ bi te rɛy tëëkädun. Ŋotdɛ ba jɛ lat kɛ gua̱th tɔ̱, gua̱th tɔ̱ kɛ gua̱th kɔn lään dholi diaal thi̱n kiɛ lään naath thi̱n. Either ti guur thil i̱ guur, ti muɔɔr thil i̱ muɔɔr, gua̱a̱th mi män nɛy diaal thi̱n bi nɛy diaal tɔ̱ bikɛ wä rɛy nɔmɔ kä. Bikɛ wä liɛŋ tɔ̱tɔ̱ liɛŋ a kä kɛ ji̱th kɛ ɣöö thilɛ kɔn warɛgani. Thilɛ kɔn bɔkni ti ca gɔ̱r. Dee rɔ kulɛ thiec nɛnɛ kɛ ŋa̱a̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ku kɛn culture diɛn ciaŋdiɛn ku kɛn lɛ ŋa̱c bi nith. Kɛn ŋäc kɛn ɛ kɛ gua̱th pay lat la kɛ ɣöö lat kɛ rɛy muaŋni. Kɛ ti lat kɛ rɛy muaŋni gua̱th muɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n. Bikɛ liŋ ba jiök nɛmɛ la lat kɛn ɛ. So kɛ kui̱c mɔ bia wee mi ŋi̱i̱c yɛn kɛ. Amäni ben di mäni di̱tdun. Ca yɛ bi nyɔk mi nyuɔn kɛ yɛ kɛn. Irun mi ci di̱t Bi gaatku bikɛ lo̱k ŋi̱i̱c kɛ jɛ. This is how to promote the life in the Nuer land. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö mi wä bä tëë cakɛ bi ŋi̱i̱c gaat kiɛ ci gaat kɛ bi ŋa̱c kä yɛn mi te yɛn cia culture wun mi ci yɛn bi ŋa̱c. Ci ŋu tuɔɔk cia bath. Kä yɛn mi cia bath bi yɛn ŋa̱a̱ni bi yɛn ja̱a̱ŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Bi yɛn pɛɛc nɛɛni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi wa ji̱ thiec nɛnɛ nɛɛkun wuni min dääk wuni kɛnɛ mäni ŋu. Mi wee te ci luɔt bi lar ciɛ cäk cak na bi ri̱i̱t mɔ bi ri̱i̱t kɛ min ca ben tuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Nuääri. Wut bi ŋic kɛ ɣöödi. Kä min jak ciek kä ja derɛ däk piny kɛnɛ wut ɛŋu. So kä culture mi kän yɛn ŋi̱i̱c kɛ tɔ̱ ciɛ dee ŋa̱c ji̱ ram mɔ. Kɛ kui̱c mɔ mi kän kɛ ŋa̱c kɛ ti cien tɔ̱tɔ̱. Ba i̱ cɔl ram mi dan thiec ji̱ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ Nuäär kɛ ɣöö duŋ ji̱ Nuäär dee kɛ ŋa̱c. Why ɛŋu mi ni ɣöö dee te ci ji̱n Nuäär a ɣöö kɔn canɛ wel rɛy wi̱i̱n ti ŋuan, canɛ jal gua̱th ti ŋuan, ca gaat ti ŋuan, ca kä dap rɛy jäli. Te naak cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö ci ri̱w nath ca te dee ŋa̱c. Duŋ kualɛ kɛ lɛ la̱t gua̱th kɛl te di te kɔn gua̱th mi gɔaa dee kɔn te di dee kɔn kɛ learn. Kɛ kui̱c ɣöö ɛn education mɛ te kɔn thi̱n ci very important lɛl ŋu, important kä ram mi go̱o̱rɛ dee rɛ ŋa̱c. Kɛ your future, kɛ your future of God, gaatku, of gaatku. Ya gɔaa ko di kɛ ŋa̱c. A jɛn ku nɛy online lɛ lɛp kɛ jɛ kä maktab lat jɔɔr in di̱i̱t ɛn ɣöö ram mi tek li̱eŋ mi go̱o̱r li̱eŋ bɛ li̱eŋ bɛ ka̱n thi̱n kɛ ɣöö wä kä kathini. Bi kä jek kä video cassette whenever you are free. Bi ɛ liŋ bi mi ro̱ŋ kɛ ji̱ bi ɛ ka̱n bi min ci ro̱ŋ kɛ ji̱ bi ɛ bäl kɔ ca liŋ ni ŋɔak diaal kiɛ ci gɔw ni kɛn diaal. Inɔ nɔmɔ diɛw jɛ ɛn derɛ gɔaa kɔ jɛn title ca lar ɣöö memory is storytelling and the preservation of the Nuer moral teaching. That is very important. Kɛ ɣöö di yɛ ŋa̱c memory keep the past alive. Ruac ɛmɛ ciɛ ruaacni ca̱a̱t ni kä thok ti̱ti̱. Lot ɛ jak ji̱ kä ja bi tëë kɔn tëë ci duɔth bi kä jak kä ɣöö ŋäc kɛ. Storytelling teach the young. Storytelling ɛmɛ ciɛ mɛ lat ɛmɛ tɛmɛ puɔ̱ny ŋi̱i̱cä gaat in tiani. Moral teaching become so strong when it is remember. Ɛn ŋuak ti cien ti jak kɛ dhɔran kä ja dee kɔn nɛ jak wä bi buɔ̱m ɛ tet kä bum ɛ bä. A jɛn wä nɛnɛ duɔl a ŋi̱i̱c kɛ mi cäŋ ŋäc yɛ ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ na. Kɔn banɛ tuɔk kä number one. Tha̱a̱ŋ gua̱nh dɔ̱ŋ dee kuɛn kɛ kiɛ dee lat ni kɛ. Kä tëë dee loc bä kɛ thok naath mi cikɛ rɔ lot. Wanɛ wä kä kɛl kä number kɛl yɛn cɛ lar meaning of the memory. Ɛŋu mi lot memory jɛ? Memory mean keeping alive what happened before. Kä te kɔn in la tiit ti bi tit te ci kɔn tuɔɔk ni wal. Kɔn ɛ lar memory dan mëë te kɔn kä kɛmni. Ɛŋu mi dee ben wi̱i̱dun tɛmɛ mi ci nɛ mi ci ruac mi ci liŋ. Min di i̱ tit mëë ci tuɔɔk. Ma muc berɛ ma mëë ci tuɔɔk mëë lat kɛ mëë te kɔn kä kɛmni. Either dieth kɛ ji̱ thi̱n kiɛ ca i̱ dieth thi̱n di nɛmɛ di yɛ jakä ɣöö di yɛ connect. Dee yɛ go̱r ɣöö ji̱n bi tuk ɛ tuɔɔk duel gɔ̱rä duk kä kɛm diɛw jɛ dee yɛ tit kɛ very important. Dee yɛ ti ci rom ɛ ŋi̱i̱c ji̱ kä kɛm kä grade 1. Dee yɛ tit. Dee ri nyuuru mëë nyuur kɛ ji̱ kä exam ni wädu kä high school kiɛ wädu kä junior school. Dee yɛ ŋa̱c. Dee yɛ jɛ tit. Dee yɛ kuän ëë ci cam kuän ɛ gɔaa ci cam kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kiɛ kɛ run tëë kɔn bi jɛ remember bi tit. Ɛ jɛn mi lot dee memory jɛ. Mä mi rɛy jɛn mi da̱a̱n luɔtdɛ nɔmɔ ko ji̱n bi tëk bɛ ji̱ remind back kɛ tëë ci duɔth jɔk ni wal kiɛ tëë ci duɔth jɔk tëë ci la̱t ɛ ji̱n. Ɛ lät ji̱n. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ ji̱ luɔc ni jɔk. Kä ɛn duundɛ pith ni cieŋ. Mi ci pith ɛ cieŋ bi nyin cieŋ tëë kɔn ɣɔk. Yieen ila yieen ni ɣɔk. Biɛ tit ɛn ɣöö ŋu mëëdan ila lɛɛli. Yɛn ni det kiɛ yɛn ni ɣɔk kɛ det ruɔm kiɛ kɛ det bo̱o̱ni. This is what memory mean. Jɛn mi lut memory jɛ nɔmɔ. Ala ɣöö ɛ mi loc ni ji̱ jɔk kiɛ jakä ni ji̱ kä ja̱ ji̱n nyin ku tëë kɔl tëë la lät ni gaal du. Kiɛ tëë nööŋ ji̱ nhiam a bi lɛ bi yiëë ciɛ raan a bi yiëë kɛ wumdu la ji̱n. A bi rɛ cɔl i̱ ɣä raan. Kiɛ bal i̱ ci bäl ti jiäk tëë kɔn tëë ci kɔn tuɔɔk rɛy jäl i̱ Kuoth. Kä te di ci mi gɔaa ci lɛ ben jiäk. Nɔmɔ bɛ ji̱ jak ɣöö ji̱n ci wi̱cdu bi ruëëc kɛ ram mëëdan ëë ci ji̱ luäk mëëdan rɛy tëëkädu. Dɔ̱ŋ jiäk gɔ̱a̱r ɣöö dhɔram mi cia maar kɛ ɣöö ro̱l refugee rɔm nɛy diaal rɔ kɛɛl. Ɛn wanɛ mɔ mi cäŋ ci wi̱cdu dee ruëëc kɛ ɣöö ci lɛ bä ria̱ŋ ɛn wanɛ kiɛ ci ria̱ŋ ɛ wi̱ni. Mi wi̱i̱ ka̱thiɛt mi ciɛ nɛmɛ mi wi̱i̱ wä liŋ. Bi mëëdan ëë ci kɔn tuɔɔk kä ji̱ biɛ tit biɛ bɛ ben wi̱i̱du. Bi wä ɣän duŋ mi ciɛ ɣöö kɔn ɛ ŋak kiɛ ŋak mëëdan duŋ ci nɛ jäl kɛɛl. Ko̱rɛ ca tɛr cä dee kään thi̱n jɛn ëë luäkä. Duŋ mi ciɛ jɛn cä dee cop kɛ ɣän ɛn ëë puɔ̱nydɛ cu buɔth ɛn näk ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ɣän ta̱a̱ kɛ buɔ̱t ɛn ëë ŋak jɛn ëëdan ëë nööŋ raar. This is memory. Ɛ car. Car ru bi car kɛ tëë kɔn tëë ci kɔn tuɔɔk ni wal. Memory is not only remember facts. It is remembering meaning. A history of migration teach educated endurance. A history of the conflict teach restraint. A history of reconciliation teach peace. A history of pride teach warning. Ti ti kɛ ti kɔn in ti dee ni car thin. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn car. Ciɛ ɣöö bi car tëë thuɔ̱k tëë kɔn tëë ci kɔn la̱t. Kiɛ tin jɔc jɔkdiɛn jɛn bɛ ji̱ luäŋ kɛ ɣöö bi ŋɔak kɔ̱kiɛn ti bikɛ car. Bi ja̱l ëëdan ëë jäl kɛ ji̱ mëë ku migrate yɛn ciɛ muɔɔr kɛɛl. Kɛ yɛn muɔɔr kiɛ kɛ yɛn guur kiɛ ji̱n kärɔadu mi ci ŋot la mi tɔt. Bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ rɔɔd ëë ci ruun rik. Especially rɔɔd ëë ci ruun buath. Kɛn yiër tëë ci ji̱i̱th. Kɛ kɔc ëë ci jek mëëdan mëë jäl rɛy dɔaar. Bɛ ji̱ jakä ti̱i̱diɛn ɛmɔ bɛ ji̱ jakä ti̱i̱ mi jɛ. And then kɛ kɔrɛ bɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ cieŋ tëë ci kɔn tuɔɔk gua̱a̱th ëë ti thi̱n mëëdan. Cieŋ ko̱ri tëë la tɛ̈rkɛ. Ɛ kɔn kärɔ̱ kiɛ tëë tɛ̈rkɛ kɛ jur. Bɛ ji̱ jakä ti̱i̱ mi kɛ. Ŋi̱i̱c mɛ again bɛ ji̱ jakä ti̱i̱ mi cieŋ tëë kɔn tëë ci tuɔɔk mëë cia kɔn gaak. Yɛn mäcdu kiɛ cia gaak yɛn gat cie ŋak tɔ̱ kɛ gat cie ŋak tëë kɔn. Bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ mat dee luny kɛ yɛ mat dee mëë jak kɛ yɛ kɛ ɣöö bia luny gɔɔyɛ kɛ ɣöö ci gak bi ŋot thi̱n. Bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ jɛ. And then ni yɔɔ mi wec wä ŋi̱eec kɛ history kacä. Kɛ bɛ moc bi warning ëëdan ëë cɛ kɔn lät kä ji̱ bi jek. History of pride teach you with warning. A people without memory walk without direction. Cɛ kɔn lueek ɛ tɛn cɛ lar ɣöö ji̱n mi cieŋ gua̱a̱th mi ci cär thi̱n. Cieŋ gua̱a̱th mi ci tëë kɔn tëë ci kɔn tuɔɔk kä ji̱n ëëdan cikɛ car. Kiɛ ji̱n kui̱ci mëë no̱o̱ŋ ro̱o̱l mɛ ci cop thi̱nɛ. Ro̱o̱l nɛn ti bo̱o̱r kiɛ ro̱o̱l nɛn ti ca̱r ci wä thi̱nɛ. Ɛ cäŋ jiɛn rɛy cieŋ bi rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo kiɛ jiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathir wä durar kä Kirwan. Lo̱n nööm mi cikɛ tit kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ ɛ ji̱ ram mi jäl gua̱a̱th mi thil i̱ mi tiip mi thi̱n. Ce̱tkɛ ram mi jäl rɛy dɛɛkä mi thil jiath. People without memory may walk without direction. Kɛ kui̱c gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ce̱tkɛ yaŋ mi ci bath. Mi kui̱c gua̱a̱th naan wi̱i̱ thi̱n kiɛ ce̱tkɛ ram mi ci bath rɛy dɔaar. Mi kui̱ kui̱ käny ca̱ŋ kä kui̱ kui̱ kuɔny ca̱ŋ. Kui̱ cam ɣɔaa kä kui̱ cuec ɣɔaa. Bi ja̱l mi cɛ thil pi̱w ti jek. Ti luak kɛ ji̱ rɛy tëëk dööŋ ŋum kä tuɔɔk kä ji̱. Bi li̱w. Nɔmɔ jɛn mi lueek kɛ kɔn kɛ jɛ kä culture ruac kɔn thi̱n walɛ. Banɛ wä kä number 2. Number 2 ko canɛ thuɔk kä canɛ introduction ci kɔn lat. Kä canɛ ben kä number 1 la meaning of memory. Introduction canɛ lat. Canɛ ben kä number 1, meaning of memory. And then wanɛ kä number 2 ala elders as keeper of memory. A wa car puɔ̱ny ni jɛn tëëkɛ nɛy ti del del. Car kua jɛ tɔ̱w aŋa tɔ̱w jɛ ɛ nɛy ti di̱t. Mi cɛ ram mi ci cuɔl ɛ cɛ ram mi di̱i̱t. Mi ji̱ ram mi ci kuɛɛn ɛ ti̱i̱ kɛ gɔl. Mi ti̱i̱ kɛ gaat mi cäŋ kui̱c ŋɔak ni wal. Bi luny dup. Lot car tëëkɛ ram mi di̱i̱t. Bɛ kulɛ jäkä ŋa ɛ car ɛmɔ tin gɔw tin cɛ la̱t kiɛ tëë jiäk tëë cɛ ja̱l rɛydiɛn kɛ run. Bɛ gaat kulɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö di bi ciaandiɛn bɛ rɔ kulɛ improve kɛ bi kɛn kulɛ ŋa̱c jɛ ɣɔw mɛ ciɛ ɣɔw mɛ mal nath. Ja̱l jɛ kɛ rik. Kä ɣɔw mi tëëkɛ ti gɔw ti jiäkä kɛ hard work kɛ ɣöö ci lät ɛ bum. Mi ken rɔ wany. Thilɛ mi di jek di do̱raar cɛ kɛ juaal. Mi ca bany piny pi̱u. Nɛmɛ jɛn bɛ ŋi̱i̱c kɔn kä number 2. Elders is the keeper of the memory. Elders are the main keeper of memory. They know the name of those who came before them. Min gɔaa kä nɛy ni di̱t kɛ ca̱r yɛn cär kɛ kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ ciöt nɛy ni tëë kɔn dam ni kɛ kɛ kɛ. Kä cikɛ lɛ ni li̱w bɛ ciötkiɛn bi kɛn ciötkiɛn bi kɛn kɛ ŋa̱c. The past people travel. Dup tëë kɔn tëë jäl kɛ naath tiit kɛn kɛ. And then kɛ kui̱ ɣɔ̱k tëë kɔn tëë ca kuɛn ni wal. Ŋäc kɛn kɛ ɣöö ɣɔ̱k tëë kɔn tëë ca kuɛn ni kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ di. And then ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ëë ca tɛɛr ciɛ ŋak ni ciɛ ŋak mëë took ɛ ŋu. Ŋäc kɛn mëë took ko̱r ɛmɔ. And then ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ mëë luɔc kɛ jɛ jɔk ɛ ɣöö bɔk tekɛ mal luɔc jɛ jɔk di. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin ɛn di la kɛn ka tit ci gat mi tɔt dɔ̱ŋ cɛ kɛ dee ŋa̱c. So kɛ ɣöö ci kɛn kɛ tit bi ŋu kulɛ tuɔɔk. Bɛ kulɛ luny jɔk bɛ gaat kulɛ bi ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Kuanɛ lar ciɛ kɛ mi pay lar kɛ jɔakɛ kɛ number 2. Oh, how to restore peace, oh, ba mal ba luɔ jɔk di. Mëë ko̱r mi ca kɔn tɛɛr kam ni kun. Kɛ kɔn run ɛ cɛ wä. Mi lo̱n ɛ ko̱r mɛ ca bi ram ni jɛ thi̱n bi na nyiet ni ciaŋ kɛ bɛ ŋun nööŋ bɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ nööŋ. Bi nɛy ti di̱t bikɛ rɔ jiɛc kɛ ba lar ɛ ko̱r a kap kɛ cuɔ̱ŋ bia ruac kɛ gaat. Ɣöö ko̱r cɛ bi wä wä. Kä ci naar bi lɔ bim kɛ wäär ɛŋu ba lɛl ba ŋuɔk kɛ ŋu. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri lot ɣöö ba yaŋ go̱o̱r ba kuäär la cɔal kuäär muɔ̱ɔ̱n. Ba jɛ cɔl bi kuäär muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ kuäär tuac kɛ ɣöö jɛ kuäär kɛl ɔ. Bikɛ ŋɔak tin kɔn ti la ko̱r ŋuɔk kɛ kɛ bi kɛn kɛ bɛ la naaŋ. Kä ba yɛ ŋok. Ba yaŋ ba näk. Ba yɛ kääth ba yɛ lam. Ram mi nɛmɛ lɛl bɛ nɛmɛ bɛ jek rɛnɛ. Wanɛ ci Ŋulɛl ci ko̱r nani ca dee tɛr kɛ ko̱r ɛ thuk na ca ŋuɔk. Yɔ wanɛ wä kä mi kä conflict kä mi kuala car kɛ ni di dit. Wëë lar ɛn conflict lun nɛnɛ a kuan ni wä la cäät kamdan kɛ jɛ lam ni. Ko̱r ɛ dan ni tuɔɔk kɛ bi na wä dɔɔr. Ŋäc riwdun ni, riwdun ŋäc jɛ. Ko̱r ɛ tuɔɔk kɛ Torit. Tuɔɔk yɛ kɛ pay bädäk, which is pay bädäk kä kɔn cɔl kɔn ɛ di cɔl kɔn ɛ Thor. Cäŋ ɛ wäl bädäk kä pay bädäk kä 1955 kä ruɔ̱n 1955. Ko̱r ɛmɔ kui̱c kɔn ɛ liŋ kɔn ɛ jɛ yɛ waa. Kɛ kɔn run da̱ŋ bädäk cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk bi tuɔɔk rɔɔdɛ kui̱dan kui̱ Malakal. Mi la kɔn a cɔl i̱ Nyany Wan. Kɛ 1963. 1963. Kɛ July. Ci ŋuɛ̈ni diaal cikɛ wä dɔɔr ni dee wec mi cɔal i̱ Picalɛ. Ti yin te rɔ carɛ kɛ ŋa, ŋäc kɛ ŋa, ŋäc kɛ ram mi di̱i̱t kɛ carɛ. Bɛ ŋa̱a̱ni kulɛ ŋeec, bɛ ŋuɛ̈ni kulɛ ŋeec. Kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈ni kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛn mɛ tuɔɔk ɛŋu kä jɛn i̱ cɛ wä guut i̱di. And then example dɔ̱ŋ ɛ ko̱r Anyanya two kä Akobo. Bi ko̱r dɔ̱ŋ ben ko̱r run 1983. Mɛ kula ko̱r ŋot tha̱a̱ŋ thi̱n ɛmɔ mi cɛn tɛmɛ. Kam ji̱ num ni kɔrɔ. Nɛmɛ kɛ kɛn kɔn in tin gɔaa ram mi di̱i̱t kɛ kɛ. Gɔaa wec kɛ dua̱a̱ŋ, gɔaa wec kɛ ram mi di̱i̱t, jɛn bɛ ji̱ kulɛ la laar. Mi kui̱ci bɛ ji̱ lar käm ni ɛ geedu. Ruac wec inɔ. Mi tɔt mi ca nööŋ cäŋ jɛ ŋuɛk kɛ kɛlɔ. Ɛ wa bɛ rɔɔd lɔŋ käm ni ɛ geedu. Ruac wec inɔ. Nyamaar yɛn cuɛ lär duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ wadu lär ko̱r wi̱i̱ lär gak. Ruac wec inɔ. Kɛn Kuoth Nath cakɛ päär tëë ram dhok ram ciw mi ram ciw ŋa moc ɛ tha̱a̱ŋdi. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t bi na lueek kä bikɛ jiök nɛmɛ mi na la̱t kɛ ŋɔak jɛ nɛn. Wec gɔaa kɛ ram mi di̱i̱t kä gɔaa wec kɛ ŋuɛt kɛ rɛw kɛ kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ wec ram mi di̱i̱t gɔaa kɛ jɛn bɛ mal bɛ nööŋ wi̱c bɛ na lueek kɛ mi dee na näk bɛ na ŋi̱i̱c kɛ tëë kɔn tëë kui̱c gaatkɛ. And then ram mi di̱i̱t ram mi tɔt bɛ na bɛ Ŋulɛl bɛ wec bɛ gaŋ kɛ ko̱r mi dee wec ɛmɔ dee gaat. Kɛn kuak diaal ti ciek ɛ ɣɔk kɛ män dee kɛ ben pɛc ɛ jur rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ bi ŋuɛ̈tni ba thok duëël ɛmɔ bi kɛn ɛ gäk kä ɣöö ci lia̱a̱ ɛmɔ cɛ bi ränh dee wec bɛ kɛ wä näk dɔɔr. Mi ciɛ kɛ tɛm bä kɔl ruacɛ. Nɛy tëë li̱w ni kɛ jɛn run tëë kɔl tëë tuɔɔk kɛ ko̱r ni kɛ 2013. Kɛ ŋuɛ̈tni kä ŋot kɛ li̱th män täämɛ. Lot dun nɔmɔ ɛ ro̱o̱liɛn ɛ la̱tdiɛn. Kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ ben kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kɛ gaat ti tiani mëë ca kɛ dap ci ko̱r in cɛ ben. Kɛ ɣöö ɛn ri̱c tëëkɛ ko̱r, tëëkɛ gɔy kä tëëkɛ ti jiäk. La ko̱r ɛ tuɔɔk kä kɛ kɔr ɛ yɔɔ mal bä bɛ lɛ ni ben. Jɛn ta̱a̱ ɣɔaa nɔ ɛ piny ɛ loc kä kuny jɛn ta̱a̱ dɛn nɔmɔ. Canɛ thuɔ̱k kä number kɛ ŋot kɔn nɔ elders speak, yeah. Nɛy di dit elders speaks. They are not merely entertain the young, they are passing down the mind of the community. Ruac ɛmɛ la ruac kɛ nɛy dit. For example, kuanɛ ka̱n kä ɛn te ɛn mɛ ruac ɛmɛ cien entertain ni yɛ. Cien jak ni yɛ kä bi lɔcdun bɛ gɔaa. Yɛn nɛy ti kɔn bi liɛŋ ciɛ kɛ yɛn gaat tin tian ti la ŋuɛ̈ni. No, ciɛ jɛn ɛ la̱t ɛn nɔmɔ ŋu mi lɛ̈ɛ̈l ɛn te di. Ŋi̱eeci ni yɛ kä tëë kɔn tëë ca la̱t ɛ gua̱nikun, ɛ gua̱ndɔɔŋnikun, ɛ mandɔɔŋnikun, ɛ manikun. Mi ken ni watku, I mean, mi ken ni di̱i̱thku, mi ken ni kɛ jek. Bɛ tekɛ mi liŋɛ kä ti̱ti̱ ti ca lat ti. Ɛ jɛn mi lat nɛy ti di̱t kä jɛn mi lat ɛn te di pa̱ny. A ciɛ lä ni entertainment kɛ kui̱dun yɛn gaat. Kua pass ni ŋɔak tëë kɔn tëë ca lat ni wal kuakɛ lɛ kam yɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn ku la equip ciɛ kɛ dini ti wä ko̱o̱r. Ti ci dee kɛ rialikä kɛ mäckiɛn kä ca kɛ yi̱r kɛ liɛɛth. Kä cikɛ gäckiɛn yan kɛ wa̱a̱rkiɛn. Kɛ mi da̱a̱n cam kɛnɛ, they are ready to go and die or defeat or to be defeated. This is what in la tuɔɔk kä nɛy ti di̱t te ŋi̱i̱c kɛ na. Bɛ gaat bɛ kɛ ŋi̱i̱c mi cäŋ kiɛ gaat diaal ŋi̱i̱c tɔ ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan bi gaat ko̱r bikɛ ŋi̱i̱c. Gaat bi tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ mi cikɛ rɔ luäŋ a kɛ nɛy ti pɛl pɛl dee kɛ nɛy kɔ̱kiɛn lɛ wä ŋi̱i̱c. Kä mi ciɛ jɛn rɔ ciɛ mi tɛmɛ cä lɛp kä online kiɛ mi nɛy a lat kä online. Ɛn raan jiäk rɔɔdɛ duundɛ kä nɛy a lath gua̱a̱k kɛl kä ɣöö kɔn bakɛ ŋi̱i̱c ni gaat kɔ. Kɛ yɛn gaat kɔ yɛn diaal wherever you are, ti kä Europe, ti kä America, ti kä Canada, ti kä Africa, ti kä Juba, ti kä Khartoum, ti kä Nasir, ti kä Akobo, ti kä Bentiu, ti kä Pangak, ti kä Torit. Kɛn gua̱th diaal tɔ̱ kɛ yɛn gaat kɔ lot ɣöö bi ram rɔɔdɛ liŋ duundɛ mi liŋ ɛ cäŋ kui̱ci puɔ̱ny ran. Ca lat ram mi di̱i̱t kiɛ ca lat ram mi tɔt. Then it is your role to take action. Mi tëë mi gɔaa mi ci liŋ kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ jɛn ɛn ɛmɔ i̱ ba duundu bi ji̱thu piɛŋ. Ɛ ji̱thu piɛŋ ɛ ca piny lik. Ca piɛŋ ca piny lik. Ɛ ji̱thu piɛŋ nɛmɛ ɛ kɛl kä thor ti̱ti̱ ruac jɔɔdiɛn yɔ bi gua̱a̱r ben nɛmɛ mi ruac thi̱n. Ala gua̱a̱rdiɛn gua̱a̱r thɔŋ. Ɛn ɣöö kɛl mi ŋi̱i̱c na. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn kɛ din puɔ̱ny ni jɛn cɛ jiäk gɔaa kɛ ɣöö kɛl ɛ language jɛn. Ɛ ji̱thu piɛŋ ɛ ca piny lik. Ji̱thu piɛŋ ca piny lik cieŋ pa dhal rɛ däär pek dun ɛ tabul dit. Nɔmɔ piny duɔ̱ny mac kärɔa cieŋ bol ɛ gua̱a̱k ɣɔ̱ kuɔth. Luɔt dun ɛnɛ mi no̱o̱ŋ riet ɛmɛ kɛ ɣöö ba dit ɛmɔ kɛt. Cɛ ben no̱o̱ŋ riet mi cɔal i̱ cä ji̱th ɛ piɛŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci cuɔp dee wec mi ci ji̱ mi ci na wä thi̱n kɛ wäär. Kɛ wäär dee wec la bitdɛ thil cäŋ jiök thilɛ jɛ kɛ ɣöö ci naath cikɛ ɣöth kä ji̱n. Kä ni ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wec ɛmɔ i̱ ci ji̱ kɛ cikɛ ɣöth ŋäcni ɣöö te naath thi̱n. Kɛ ɣöö bi̱i̱ni gua̱a̱th jal mi dɔ̱diɛn. Kuëë lar la naath ɛ ɣöth rɛy wi̱i̱ni kɛ pay dhieec. Dɔ̱ŋ cikɛ ɣöth kɛ däär pay dhieec kä wi̱i̱ ben kɛ guut pay dhieec. Cuɔ̱pdu thaar wec ɛmɔ puɔ̱nydu la dualɛ. Kɛ wec mi na ɣöth thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱thni la ley tin te dɔɔl a kɛn ɛ bä dee wec. Bikɛ bä go̱o̱r ti cäm kɛn kɛ mi ca ji̱ yi̱k jek ley bɛ ji̱ cam. A ken kɔn cop dee wec ji̱n bi ji̱thu piɛŋ bi ji̱thu bi ɛ gäŋ. Bi rɔ pal piny ɛ gɔaa cieŋ ɛ yiëëdu cɛ bi wä lɔ. Kɛ ɣöö bi mi naan te rɛy wec bi ɛ kulɛ liŋ ɛ din wä tëëk ɛ ciök nath ti te dhik dhik. Kä tëëkɛ ti liŋ ɛ ŋa̱a̱r ɛn. Mi ɛ ji̱ wut bi ɛ yi̱k rɛ̈th thi̱n ɛ cä ŋäc ɛ jɛ tëëkɛ mi bi ji̱ wä jek. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th la tëëkɛ bi̱em ni bi̱em ŋu na kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tha la kɔn ɛ nyieny kam ni kɔn. Bi ɛ rɛ̈th thi̱n. Ciɛ dee rɛ̈th thi̱n ɛ ken kɔn liɛŋ ɛ ken ji̱thu piɛŋ. Bi ji̱thu bi ɛ piɛŋ. A tha̱a̱ŋ gua̱th ji̱thu bi la ko jɛn te jɔw wec mi ji̱ kɛ ɣöth kiɛ jɔw duɔ̱ɔ̱r kä mi bi tuɔɔk. Mi ca wäär mi cɛ ɣɔw biɛt ɛ til. La ji̱th la ja läth ni muun. Ko mi dan bi liŋ la wee ben ni piny. Ni piny muɔ̱ɔ̱n ɛn a lat kä mɔ la wee ben ni piny muɔ̱ɔ̱n bi kulɛ bi liŋ ji̱th bi ŋa̱c nhiam mɔ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. So this is one of the a kɛl mi la lät. Ɛn te ŋi̱i̱c yɛ kɛ knowledge rɛy cieŋ kiɛn yɛ ŋi̱i̱c kɛ knowledge rɛɛk. Ko ŋa̱c yɛ rɛɛk nyin kɛ tin kɔn ni te thi̱n ŋäc yɛn luɔ̱ɔ̱nikiɛn. But ca jɛ lar ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi dhɔrun bi ŋi̱i̱c kɛ nyin kɛ. Kɛ ɣöö cäŋ thilɛ mi cam kɔn rɛydɛ ɛn thokdan. Cam kɔn duɔth thi̱n kɛ ɣöö mëëdan ɛ kua ji̱ interview bi cuɔp wi̱c ɛmɛ kiɛ guur kiɛ muɔɔr. Ruacɛ kɛ thok nath kualɛ translate. Te di ci thok kiɛ lɛ bä ŋa̱c ci thok liŋ liŋ ni ŋa̱c ci lɛ ram mi bo̱r. Rɛydu ku la ram mi car jɔɔdu puɔ̱nydu min dɔ̱diɛn. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ba yɛ ŋi̱eec kä nyin da̱a̱ wec. Cɛ rɛ min cä nyuɔ̱th mi naan nɛn cattle camp thilɛ nɛy di ŋa̱c kɛ meaning dɛ, what does it mean? Mi ken ni gɔ̱a̱r. Ɛ ŋot di ken ni cuɔp kä level la ɣɔk cɔp cuɔp wä thi̱n. Kiɛ gua̱th la Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ la Nilotic la ka ŋi̱i̱c kɛ kui̱diɛn. La naath ŋi̱i̱c kɛ kui̱diɛn. Ciɛ bi ŋa̱c cattle camp mi ŋu. So today biɛ ŋa̱c cattle camp ɛ wec ɣɔ̱k la ɣɔ̱k ɛ ɣööth kɛ thi̱n. La ɣɔ̱k wa mäc thi̱n ba wä ku luɔc jɔk kɛ ruel ba luɔc rɛy wec rɛy cini. Kɛ kɔn kɛ gua̱th ɣɔ̱k gua̱th mäc ɛ kɛl kɛn gua̱th tɔ̱t ɛ kɛl. Te kɔn kɛ rɛy cieŋ te kɔn kɛ wec ɣɔ̱k la cual kɛ rɛy wec tuɔɔc. Mi ba ɣɔ̱k ba kä ɣöth thi̱n ŋuɛ̈tni and then ba kä lɔ guɔ̱ɔ̱r nɛy ti di̱t. Mi ci gua̱a̱th mi ci cuɔp ala ɣöö ci pay diɔ̱k ci ben. Bi nhial nhiam bɛ dɛm bi di̱t bikɛ rɔ loc bikɛ loc dee wec kɛ ɣöö ba ka̱a̱k ba kä wä rialikä. Mi wä pay dhieec wä cuɔp ba ɣɔ̱k ba kä loc dee wec ba loc rɛy cieŋ. This is what the cattle camp mean. Banɛ wä kä number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ŋu mi ci number diɔ̱ɔ̱kdiɛn lar kɔn. Wä min gɔaa wä kɛn ciɛk ciɛk kɛ cikɛ bär alɔŋ. Number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ lar grandparents and family stories. You see that? Grandparent kɛ mandɔɔni kɛnɛ guandɔɔni cual kɛ grandparent. Tin dieth kɛ guur kä dieth kɛ muɔɔr kɛn. And then wanɛ kä the same thing kä family story. Pär kɛ nɔ grandparent and family story. Grandparent carry special memory in the house. A wa puɔ̱nydiɛn kɛn grandparent ni either ɛ guandɔɔŋ kiɛ mandɔɔŋ. Min gɔaa in lät kɛn ɛ kiɛ ŋi̱eec kɛ na. Kɛn ku kɛn naath ŋi̱eec kɛ tin kɔn tin ca la̱t cieŋ. Bi kɛn a lar gaat kɛ kui̱ gua̱nikiɛn, bi kɛn a lar gaat kɛ kui̱ manikiɛn, bi kɛn a lar gaat kɛ ankɔlikiɛn. A la närikiɛn, bi kɛn a lar gaat kɛ kui̱ manlenikiɛn kiɛ waynikiɛn, bi kɛn a lar gaat kɛ kui̱ gua̱ndɔɔnikiɛn kiɛ kui̱ mandɔɔnikiɛn. Bi kɛn gaat ŋi̱eec kɛ ciöt rɛy cieŋ kiɛ min gɔaa la tuɔɔk mi la la̱t kɛ rɛy dhɔaar bä. Bi kɛn gaat ŋi̱eec kɛ ɣɔk, kɛ min gɔaa kɛ ɣɔk kä min ŋa̱a̱th kɛ ɣɔk kä mëë ci ɣɔk kɔn lät kä naa. Bi kɛn gaat ŋi̱eec kɛ river kɛ kui̱ yi̱ri. Ba gaat ŋi̱eec kɛ tëë kɔn tëë ci kɔn tuɔɔk walä. Ti kän gaat kɛ ŋa̱c. Inɔ kɛ kui̱diɛn kɛn dieth ti ruac na kɛ kui̱diɛn ni. Bi gaat bikɛ ŋɔak ti ŋuan bi kɛn kɛ ŋa̱c kä kɛ. Lot ɣöö ciaŋ tëëkɛ min da̱a̱n tëëkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cikɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn ci kɛn kɛ rɔm. Kä cikɛ gaat döönikiɛn ci kɛn kɛ lɛ ben jek kä ci kɛn kɛ la̱t la̱a̱t ci kɛn kɛ ŋi̱eec. Gua̱a̱th ɛmɔ gaat tɔ̱ mi wä kɛ piith bikɛ piith kɛ ŋu? Bikɛ piith kɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Kɛ ɣöö ca kɛ la̱t ti kɛn kɛn kɛ ni jek ti ba kulɛ jek kɛ kɛn. Nɔmɔ ɛ ro̱o̱l ŋa? Ɛ duŋ gua̱ndɔɔŋni kɛnɛ mandɔɔŋni. Mi luni wä nɛnɛ mi ci mandɔɔŋni ko kɛn gua̱ndɔɔŋni ko mi ci kɛ jek. Bi rɔɔdu yi̱k jak ɣöö bi läär mi te yɛn kɛɛl yɛn kɛ. Bi ŋɔak tin kɔn in go̱o̱ri di ŋa̱c bikɛ thiec kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ thiec, mi no̱o̱ŋ question kiɛ mi no̱o̱ŋ ŋäc ŋɔaani ɣöö ji̱n puɔ̱nyni bi thiec. Te den gaat ro̱o̱l ti ti kuan lɛ ti thi̱n ti. Thilɛ gat mi lɛ thiec kɛ ɣöö kɛn cärɛ mi cikɛ pek in go̱o̱r kɛn ci kɛn cop. Kɛ ɣöö tin go̱o̱r kɛn thilɛ mi go̱o̱r kɛn kɛ rat ti diɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r kä kum. Bi duundu a lat kiɛ bi duundu a gɔ̱a̱r, duundu a kuën. Thilɛ mi diɛɛr kɛ ji̱ kä yɛ ti ruac ɛ thi̱n di. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ kɛn lar kɛ lar kɛn bä wä nɛnɛ. In na̱k kɛn rɔɔdä kɛ ruac ɛ ŋam mi liŋ kɛ kä ba kɛ ŋa̱c inɛy. Mäni ɛ kɔn in di̱t bä lar kɔn inɔnɔ. Kä ram mi da̱a̱ purpose of all cɛ wä nɔ ɛ kac inɔ mɔ thilɛ mi ciek inɔ mɔ. Ba kɛ lat kɛ ci kɛn ŋuth. Ba kɛ jek kɛl kɛɛl i̱ tha̱a̱ŋ nath ŋuan. Diɛw jɛ gɔaa lɔŋ kɛ kɔn kä ɣöö bia tɔrɔ bia kɛ ŋäc. Ko ɛ ro̱o̱l kä kɔn ka rin di̱t. Ɛ latda. Lot ɣöö jɛn ɛ latda ɣöö bakɔ ŋu lɛl ɣöö bakɔ yɛ ŋi̱eec. Kɛ min ŋäc nɛy mi thil ci nɛy ŋäc thilɛ ram bi yɛ kuɔk kä ci rɔ bi lar bä. Bi yo̱o̱ biɛt kɛ biɛtdu. Go̱o̱r thil ram go̱o̱ri mi go̱o̱ri yɛn i̱ kualɛ go̱o̱ri yɛ kɛ tëëdi tɛ̈di. Wanɛ kɛ wä nhiam. A grandparent history may teach a child more deeply than command. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c gua̱ndɔɔŋni kɛnɛ mandɔɔŋni jɛn ŋi̱i̱c ɛ gat. Alɔŋ than ciɛ ci mɔ a ɣöö bi käp kɛ buɔ̱m. The child who hear family story grow with the root in heart. Gat mi ci mɔ a ŋa tɔ̱ kiɛ ci ca̱a̱t ni kiɛ ci ruac ni. Nɛn di la kɛn ka liŋ mi ci kɛn mi ci ti la kɛn ka liŋ mi ci raan kɛ lath lɔcdɛ kiɛ ci kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛɛku tɔ̱tɔ̱ kɛn gua̱ndɔɔŋniku tɔ̱tɔ̱. Do̱do̱ lɔcdu bɛ pua̱t. Bi ŋuak diaal bikɛ lat ɛ lo̱w lat ikɛ ŋäc min lat i̱. Bi ŋut tuɔɔk ba ji̱ nhɔk ɛ nɛy ti di̱t kɛ ɣöö mi wa ji̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bi loc kɛ gua̱a̱thdɛ. Then bi tha̱a̱ŋ a thiec gat ɛmɛ ŋäc ɛ ŋɔak wi̱nith. Ŋäc ji̱ kɛ kä ciɛ muɔɔr. Cikɛ lään rɛy dupni. Ɛ jɛ ro̱o̱l dan la parent na la grandparent na lätdɛ nɔmɔ. Diɛw jɛ. Ɣän dee raar ruac kɛl mi dee gɔaa kä ŋi̱i̱cdan ɛmɛ. Banɛ wä kä ŋuandiɛn, number ŋuandiɛn, mothers and memory, kä man ni gan. Kä tin kɔlɛ kɛn ka tin dee go̱o̱lɛ kɛn ŋi̱i̱c gan. Mother preserve memory through language. Wa language na ruac kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bee kä man gan. Mi ciɛ man gan thilɛ thok mi dee ruac kɛ na. Kɛ ɣöö ɛn man gan ŋi̱i̱c ɛ gat. Ni gaat ɛ dee ni ɣöö daapɛ jɛ ɣöö ni kɛ cäŋ daapɛ jɛ kɛ jɛ. Bɛ ruac kɛ ɣöö tok kɛ jɛ mɔmɔ bi raan di̱t ɔ. Bi thok ŋa̱c kä ŋa̱ bi ŋa̱c kä mɔ. Okay, gat ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ ŋu ŋi̱i̱c jɛ kɛ diit, ci diit pay ɛ kɛt. Bi ŋi̱i̱c kɛ diit. Bi ŋi̱i̱c kɛ ciööt, ti la ciööt nath. Kiɛ ciööt watnikun. Kɛ ni̱n kɛ cäŋ, kɛ cäŋ, kɛ cäŋ, kɛ ci mɔ a cäŋ kɛl. Bi ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ naan la ji̱ dhɔaar la yɛn ji̱ dhɔaar mɔ yɛn la yɛn rɔ tiit kɛ jɛ kiɛ rɔm yɛn rɔ. Mother may be telling the child who his relative are. Man gat a bɛ gaat kɛ bikɛ ŋi̱i̱c kɛ wä ŋa̱a̱ni ti la wat kä gat. Where the family came from. Kä gaat ciɛ man tɔr ciɛ man bäkɛ wi̱nith. Kiɛ kɔn ni bä kɔn wi̱nith mi kɛ nɛy ti ci ɣöth ci ɣöth wi̱cdɛdiɛn. Bɛ kɛ jiök wec mɛ ciɛ wecdan bä kɔn dee wi̱c mi dɔ̱diɛn. Ɔ kä bä kɔn dee wi̱cdɛdiɛn wec dɔ̱diɛn cɔal ɛ di. Bi ciöt wec ɛ bi thi̱n biɛ lar. Kä mëë ti yɛn dee wec in thɔŋ ŋum lɛ yɛn a lɛl yɛn ŋuan lɛl bi mëë yɛn a lɛl biɛ lar. Kä mëë lɛ yɛn a cam lɛ yɛn a cam ni ŋu ɛ gaat kä mi̱th tɔ cam yɛn ci nɛy a cam mëëdan. Ku yɛn a cam ni mi̱eth ŋu. Mëë ji̱ nuɔr bi lar kɔl ni cam ni cak ɣöö kɛn cak ti kɛ very important ɣöö banɛ kɛ ŋi̱i̱c gaat. Kɛ kui̱c ɣöö ɛn kɛn cak ti kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cak kä gɔ̱r kä history. Ɣöö jɛn mi̱eth nhiam kä kɔn kä nuäär. Cam kɔn liquid mi cɔal i̱ cak. Cam mi kuän bi moc i̱ cak. Mi thilɛ kuän mi cam mi kɛ bikɛ rueth baaŋ. A jɛ tëk tëk kɔn. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ ɣän di dääk naan in cam kɛ mi̱th ro̱o̱l mɛ kɛnɛ dääk in cam kɛ mi̱th wi̱i̱ni ɣɔ̱kiɛn. Dee yɛ jakä ɣöö ba ŋa̱c ɛ gaatku. Ji̱n man gaan ɛmɔ. Kɛ ɣöö di ɛ latdu. Ciɛ lat gua̱ndɔɔŋ kä ciɛ lat mandɔɔŋ kä ciɛ lat wut ɛ min la gua̱n gaan. Ɛ lat man gaan in daap gaat, in rɔm gaat, in ŋi̱i̱c gaat kɛ thok, kä ŋi̱i̱c kɛ kɛ watkiɛn, kä ŋi̱i̱c kɛ närikɛ, kä ŋi̱i̱c kɛ kɛ waynikɛ, kä ŋi̱i̱c kɛ kɛ mal lenikiɛn. Inɔ kɛ gua̱n lenikiɛn. Ɛmɔ mi ci gaat ŋa̱c wun ɛnɛ ya nɛy ti kɛ ciɛ mar kɛ ti nɛy kɛ close relative. How to greet elders. Bɛ gaat kɛ ŋi̱eec bä wun ɛnɛ mi cia rup yɛ ram mi di̱i̱t. Biɛ ner di. And why certain relationship must be respected. Jɛn gatdu kiɛ gaatku tɔ̱tɔ̱ ji̱n man gan. Bikɛ jiök yɛn mi ci gaat mi tëë nɛy ti ci ben duel, mi tëë nɛy ti ci ben duel. Bia kɛ ner, kɛ ner mi gɔaa. A bi lɔcnɛ tɔ̱ bɛ tɛɛth. Ɣöö ba ji̱ ca na jiäk cieŋ. Ciakɛ bi ner kɛ ner mi wäth wäth mi kap ni tëë di nhial ɛ malɛ, ɛ malɛ. Ciɛ jɛ nɔmɔ ba wä kä dhɔr ɛmɛ, dhɔr mi kan gaat kɛ kan ni ŋi̱i̱c. Bi na loc jɔk lɛ wä wa lat ni yɛ lɛ wä thilɛ mi ŋäc yɛn. Yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ nɔmɔ lat ŋa, lat man gan. Mothers also preserve emotional memory. They remember the birth, sickness, hunger, migration, suffering, and household struggle. Man gan car ŋuak ti gɔɔn tëë ci lat, ti bɛc bɛc, ti ci rut rɛy tëëkä dee rɛy dhɔaar nɔmɔ. Kuanɛ lal nɛnɛ car dap ëë dap ɛ gaat. Car juathkiɛn tëë kɔn tëë ci gaat pass through them. Naŋ den duel wal kiɛ ruut gaat ɛ an thil wal mi gua̱r dap ku thi̱n thil ɔ wal. Juath tëë tekɛ kɛ buath tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ rut. Kɛ jal i̱ dan i̱ la jäl kɛ man din la bɛ luaak go̱o̱rɛ kiɛ go̱o̱rɛ kɛ mi cam kɛnɛ. Kɛ cuɔ̱c ëë ci cuuc kɛ mandiɛn kɛ run tëë kɔn. Mëë ŋot gaat kueykɛ. Tɔ diaal tɔ luɔt wä no̱o̱n ɛnɛ jɛn tëk nan tëk kɛ min daap kɛ gaat kä tëk kɛ ro̱l. Bi mandiɛn bi cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t kɛ kui̱ gaat kɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ gaat kɛ ci buɔth kɛ bi näk. Bɛ go̱o̱r gaat tɔ̱ cikɛ bi niɛn baaŋ thil mi cam kɛnɛ. Bɛ yiëk riŋ kui̱cä kɛn kui̱cä mɔ mi cɛ kɛ jiɛk duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ ro̱o̱l kiɛ la̱t man gan. Indan ca thöp jɛ. Nambär dhiecdiɛn ɛ kui̱ gua̱n ni gan. Ŋi̱i̱c in dan ŋi̱i̱c kɛn gaat kɛ jɛ. Luɔt ɣöö gua̱n ni gan. Father carry the responsibility to teach children lineage, memory. Ba gaat ŋi̱i̱c kɛ kar. Dieth in dieth kɛ naath. Mar tin maar kɛ naath. Wi̱i̱ni. Thuk duël in nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn diaal mut in dan la mut in mut dhɔaarun yɛn nɛy tɔ̱. Kɛ mut kɛ lɛnädun bi gaat ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö run. Mi wi̱i̱ nya mi pak kɛ päk kɛ tëë ma pak jɛ. Mi wa ji̱ pak nya jiök kä dhol mɔ ɛ gat jiök. Kiɛ ba ji̱ cɔl nya thia̱a̱ŋ kä gat mɔ gat thia̱a̱ŋ bi ŋa̱c nya mɔ ram mɔ kɔn manɛ. Nikɛ tuk ɛ tuɔɔk na rɔ kɛ jɛ. A lɛ thia tekɛ käk da̱ŋ bärɔw kiɛ bäkɛl. Kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ kuɛn according kä Nueer law. Wanɛ mɔ ɛ lat gua̱ndit. In kual cɔl gua̱n gan kɛ ɣöö bɛ gaat kɛ ti dhɔɔl kɛn nyiëëkɛ bɛ kɛ ŋi̱eec ɣöö cua rac jiɛk ni ram mi cia la duɔ̱ɔ̱r. Wec ɛmɔ maar kɔn kɛ ji̱kɛ. Ɛmɔ mi ca kɔn raam ɛ ca liŋ. Ɛ lat gua̱n gan, they should tell children the name of the ancestors. Bikɛ gaat ŋi̱eec kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋnikiɛn kiɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋnikiɛn. The meaning of the family line, kä mi lut ji̱ dhɔaar mɔ jɛ rɛy tëëk mi tekɛ thi̱n. The cattle story, then bɛ lar history ɣɔɔk. Bɛ lat ciaŋ in la gar kɛ dhɔɔl kɛ jɛ kiɛ la wut kɛ wut. Kiɛ la ciɛŋ kɛ dhɔl mi cia mi kän mi kan gar kɛn dhɔl mi ca gar. Ɛŋu mi dääkɛ? The marriage tie, ciaŋ dan bi kuɛn kɛ mar. And the dispute of belonging. And then kɛ däk la däk na piny kiɛ ti la tuɔɔk kam ni nath. Kɛn ti ciɛ tɔtɔ bi gua̱n gatdä bɛ kɛ lat. Bɛ kɛ lat gaatkɛ. Ti̱ti̱ kɛ diaal kɛ ŋi̱i̱cni. Te thiak ciɛ nɛ kɛ lat kɛ ti lat kɛ kä ti̱ti̱ ro̱o̱ lar cak a gɔ̱a̱rkɛ. Ŋäc Ŋäc kuɛmɛ ni cɔɔkä kiɛ ŋäc kɛn kɛ kɛn nɛy ti ciɛ tɔ̱ɔ̱ni la dieth. Ɣöö latdä min dee lat jɛ nɛn kä ka̱n kä gɔ̱r kä bok thok bok la ka wa lɛp thi̱n. Ɣän ni min dee lat yɛ din ŋu. Mäni tɛmɛ canɛ ben dɔɔr diɛw jɛ. Ti̱ti̱ ti cä lat tin tɛmɛ puɔ̱ny. Bi rɔɔdu jek ti ŋuan ti ŋi̱i̱c ti gaat ku ŋi̱i̱c kɛ kɛ ɣöö ɛ something mi te rɛy tëëkä kiɛ te rɛy riɛmdan. Ca kä da̱a̱k inɔ. Ŋa dee kä mɔ culture an dee kä Kuothdan. Banɛ ben kä very important part mi luni ɣöö jɛn part mɛ. Ɛ gua̱a̱th puc mi dee gaat ŋa̱c in ɣöö i̱ ŋu mi lotdɛ kɛ ɣöö cä loc ni kä tɛy mi nään. Ɛ storytelling in the cattle camp. Cattle camp, what does cattle camp mean? Ɣöö ri̱w na dɔ̱ŋ di ŋa̱n ni camp in la camp refugee in ca nɛy diaal la̱th thi̱n. Camp in tuɔɔk kɛ camp ni ɛ cattle camp. Wec ɣɔɔk cɔal ɛ cattle camp. The cattle camp is one of the old school of the storytelling. Wa camp, cattle camp la wec ɣɔɔk ɛmɔ. Jɛn ɛ duel gɔrɔ mi ci jäny kiɛ duel gɔrɔ mi dɔaŋ. Indan in tuɔɔk kɛ cieŋ läri tin la̱t kɛ gaat tuɔɔk kɛ thi̱n tuɔɔk kɛ rɛydɛ kɛ ɣöö la nɛy diaal wa mät gua̱a̱th kɛl. Around the cattle camp, rɛy wec ɛmɔ, fire, ala mac, miɛl, cak, song, diit, and age mate, kɛ ri̱c ni gaan, ri̱c ni kun, young people ŋuɛ̈tni, learning courage, jɛ la kɛn ŋuak kɛn dee kɛ luäŋ kɛ ciaŋ tëëkɛ, la kɛn diaal ka learn wanɔ jɛn mi kual cɔl jɛ cattle camp ɛ old school. Ko jɛn gua̱a̱th mi ku gaat tɔ̱ ŋuak tɔ̱ lɛ wä ŋa̱c thi̱n. And restrain cattle knowledge, harmony, history, and social identity. Ba ji̱ wä ŋa̱c ɣöö ji̱n ji̱ gat mi luäŋ rɔɔdɛ, ɛ ji̱ go̱o̱r mi go̱o̱r la mäi, la wi̱i̱ bi wä go̱o̱r kɛ kuɛt, kiɛ bi wä kak. Amäni especially kä gaat in dhɔɔl. Bi nyier bikɛ kui̱diɛn da̱a̱n ca ka assign thi̱n la ɣöö ŋäc kɛn la diɛn. Bikɛ wä ŋɛɛr kɛ juaac kiɛ kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Bikɛ ben thaal ba duël ba kɛ la̱t. La̱t kɛ wä ni kä cattle camp. Ku la tëëkɛ duël la cɔl i̱ bi het mi la lo̱r jalɛt. La kɛn ka lät dee wec tɔ. Tëëkɛ tɔ mi ca kɛ la̱t ba kɛ la̱t kɛ pay rɛw. Mostly la kɛn thuk kɛ pay rɛw kɛ wa kɛ tok kɛ pay kɛl kɛ thɔk pay kɛl. Wi̱i̱ni ti kɔn ci pi̱kiɛn ŋa̱l ɛ do̱l. Wi̱i̱ la pi̱kiɛn ŋa̱l ɛ do̱l diɛw jɛ ni pay wä rɛw. Bi na ti thi̱n mɔ jɛn bi cɔw pay dhiecɔ kɛ ɣöö bi pi̱w bikɛ bä raar ala nyiuc. Ba kɛm ba dismantle ba päl bi na ɣöth. Tiecɛ tɔ, especially kä dhorɛ kɔkiɛn la kä cua da̱k kɛ kɛn. Ca ka ba̱ny kɛ piny. Rol mɛ ciek rol kuec mɛ rol Eastern Nuer mɛ. Kä Eastern Machar ca ka da̱k kɛ. Nana luny thin ruel, which is a good idea. Kä Western Machar, I mean, Eastern Machar la kɛn ka däk. Bal bi nyɔk ni kɛ mi luɔc kɛ kɛ thin. Ijam. Reason la dak kɛ kuɛ jɛ, ɛŋu la dak, ɛŋu ŋɔɔk thin. Mi cɔŋ ca kɛ ba̱ny thin, ɛŋu la riɛk ɔ. Number bärɔwdiɛn, a storytelling in the home. Ŋi̱i̱c in ŋi̱i̱c kɛ gaat kiɛ ŋi̱i̱c kɛ naath ciëëni rɛy dho̱ri. The home is another place of the storytelling. Home, cieŋ kiɛ rɛy cieŋ jɛn gua̱a̱th ŋa̱n ŋi̱i̱c kɛ dɛ gua̱a̱th kɛl mi ŋi̱i̱c kɛ dhol thi̱n. Children hear a story while food is prepared. Gaat liŋ kɛ muaŋ in muaŋ kɛ kä ca kuän ca rial kä. While elders sit, while visitor come, while mother work, while family rest, and while relative gathering. Those ordinary movement carry great teaching. History told in the home may shape the child characters or life. The home is the first house of the memory. Wa cieŋ jɛn gua̱a̱th nan tuɔɔk kɛ car thi̱n. Kɛ ɣöö tin kɔn in ŋi̱i̱c kɛ gaarɛ ciëni wanɛ mɔ. Jakɛ gat kä ja̱ bi carɛ bɛ ro̱ŋ wi̱i̱dɛ kiɛ bɛ ŋɔak ŋa̱c. Nɛmɛ a great lesson. Okay, now bä translation yɛn bä päl bä kuɛn kɛ ko kɛn ŋuan kɛ ko. Cin mi ba̱ny piny kän ni thuɔ̱k. Kɛ kɔr bä kɔkiɛn bä kɛ la̱t banɛ wä kä number 8. Storytelling during the mourn. Nɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ gua̱a̱th la mi la par, mi la pär kɛ na gua̱a̱th pär. A mourn gathering are place where memory become very strong. People speak about the dead person life, family, cattle, children, generosity, courage, suffering, and characters. Through this word, the dead are honored and the living are taught. Funeral is no longer a farewell. It is also the lesson about what kind of life is worth remembering. The dead teach the living through memory. Nɛmɛ ɛ kui̱ pärä kä ram mëë ci li̱w. Cɛ rɛ mi cɛ kɔn jiök ɣöö nɛnɛ jɛn. Gua̱a̱th mɔ mi ci raan mi ci li̱w ɛ gua̱a̱th kɛ bi na bikɛ ben ba ben moc kɛ ba la tɛth lɔaac kɛ wädɛ kɛ wä cɛ däk piny kɛ kɔn. Kä ba ŋɔak diaal tëë kɔn tëë cɛ la̱t gɔɔydɛ. Ciɛŋkɛ diaal tin cɛ la̱t. Ba kä la̱t kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ ca jɛn pek indan in ci ciaŋ ci pek thi̱n. Ba mi dan cɛ ba̱ny naath ba lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä funeral. So number 9 is storytelling during the marriage. Ba gua̱a̱th kɛ kui̱ kui̱n. Marriage gathering also carry a memory. Elders may speak about the kinship, cattle, the bride family, the groom family, old marriage, and the responsibility of children. Those stories teach the couple that marriage is not only a personal love, but a family continuation. Marriage storytelling connect the new household to the old one. Marriage begin with when memory blessed. Nɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kuën. Kɛ ɣöö jɛn kuën ɛ gua̱a̱th luthä mi di̱i̱t. Kä nɛy da̱ŋ rɛw ni kuɛn kɛ rɔ kä jɛn ciɛ kuën kɛ kui̱ nɛn da̱ŋ rɛw, ɛ kuën kɛ kui̱ dho̱r da̱ŋ rɛw. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö maar ɛmɔ ciɛ maar mi pek kä nɛy rɛw, ɛ maar mi wä kä nɛy diaal. Ba dhol ba kɛ bi kɛn kɛ ŋa̱c i̱ wä nɛnɛ tëëkɛ ram kɛl kä kɛ mi ci kuɛn kiɛ mi ca kuɛn. Number 10 is of the prophet. History of the prophet such as Ŋundɛŋ Boŋ, Dɛŋ Lega, Dual Diɛw, and other preserve spiritual moral teaching. Those stories are not only about power, they are also about the warning, restraint, pride, patience, Christ, and responsibility. A prophet story may teach the scared authority must serve the people, not to destroy them. It may show how the divine choose patience over arrogance. Prophetic memory teach more danger of the uncontrolled power. Example cɛ lat kɛ kui̱ Ŋundɛŋ kɛnɛ Dual Diɛw, kɛ gua̱n Dual Diɛw ni Dɛŋ Lega. Kɛn di kɔn ilɛ ni example kɔn ko kɛn göök kɔn tin kual guɔ̱ɔ̱r göök kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn Ŋundɛŋ kɛnɛ Dual Diɛw ko kɛn kɛ ri̱c. Ko kuthkiɛn käp kɛ kɛ run ti gööl ci ta̱a̱ run kɛɛl ci kɛ wul wulum. A kɛn kuth thee nhiam Kä nɛy tëë kɔn dee kulɛ migrate dee wec kiɛ thar kɔn ri li̱c. Wa dɔr mi thil raan kɛ lɛ ben jek kɛ both side kui̱ Naal kä wath mi la cɔal i̱ Parajak. Kɛnɛ wath ŋöök tëë kulɛ jiɛth kɛ na kɛ wath yɔɔkä tëë jiɛth kɛ Lɔw. So kɛ guath tɔ̱ ci göök da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ ben jiɛc. Ti thil mëëdan kui̱ kiɛɛr thɔŋ mi cikɛ rɔ ben jiɛc kɛ ɣöm gani. So ca kɔ ci Ŋundɛŋ yuɛrɛ thi̱n cu gat jɛ guäl ala dual diɛw. Cu Dɛŋ läkä cu ruec mëë ci gua̱a̱th cop cu dual diɛw. Cuɛ go̱o̱k gua̱n cuɛ nyɔk mi kän ni. Kɛ kɛn ca kam kɔn ti wan mɛ lɛ example kä go̱o̱k la prophet. Kɛ tin kɔn ŋi̱i̱c kɛ na ko ci kɛn ŋi̱i̱c ni ɣöö bi na gaak, ci kɛn ŋi̱i̱c ni ɣöö bi na rɔ näk. Ŋi̱i̱c kɛ ni ɣöö bi na bikɛ tekɛ mal kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ kuth, kuth tɔ kɛ kuth malä. Instead of leopard skin banɛ wä kä a jɛn kɔr go̱o̱k nɛmɛ kä leopard skin. A la kuɔr tuac kiɛ kuɔr kuac. Instead of leopard skin, chief teach about the blood, refugee cleansings, compensation, and reconciliation. They remind the community that killing is not the only private matter. It creates pollution, fear, revenge, and danger of many people. Such a history teach the value of the restraint and the importance of the racial peace. The leopard skin chief story teach that the blood must cool before it is spread. Ti̱ti̱ kɛ kua̱r tuacni kɛnɛ kua̱r kuacni. Kuäär tuac kɛnɛ kuäär kuac ɛ kɛɛl. Mi wanɛ cɔl kuäär kuac. La ɣöö a jɛn kuac kual cɔl ley dɔaar in kua ko̱l lɛ ben ciɛŋ ŋa ɛ kuäär tuac. Ɛn tuac puɔ̱nydɛ jɛn tuac kuac. In kualɛ jiaŋ puɔ̱nydɛ mi cual kuac. Ba bä ko̱t kiɛ ba jɛ daŋ ba jɛ ko̱t kä ba duny. Ba kulɛ ciɛŋ ŋa, ba ciɛŋ kuäärɛ. Kualɛ cɔl kuäär kuɔth ɔmɔ. Mi luni ɣöö tuac puɔ̱nydɛ jɛn ɛ jɛn la bi̱i̱ ɔ. Kä jɛn gök ɛmɔ kiɛ jɛn kuäär kuac ɛmɔ. Kiɛ gök naan in kulɛ pal cɛ mëë te Ŋundɛŋ. Kä te dual diɛw. Cieŋ kɛ kɛ kɛn bi̱i̱ni ti tɔ̱tɔ̱ la ko̱l kuac. Then te kɛ ciö da̱rä mi ken ni tek mi ken ni America pɔl dɔ̱ŋ di thiec i̱ ŋu mi lotdɛ kä rɛw. Kuäär kuac ko̱l ɛ ko̱l kuac. Kuäär kuac kiɛ kuäär tuac. So the best way or the best thing or the best name should be kuäär tuac. Kuäär tuac ɛ tuac kuac. Jɛn kual bi cieŋ ɛ kuäär ɛmɔ. Diɛw jɛ that explanation dɔ̱ŋ derɛ wä lɔc tha̱a̱ŋ nath. Ko jɛn confusion. Dee ran derɛ confuse. Ciɛ dee ŋa̱c jɛ i̱ kuäär dee dee wä kɛ kuäär da̱ŋ rɛw jɛn kuäär ɛ kɛl. Wanɛ kä number 12, history of age set. Gɛrɛ mi gar kɛ na. Age set history preserve generation identity. They tell the initiation, courage, mistake, discipline, cattle camp friendship, conflict, and the conduct of the man who belong to the certain age set. Gärä mi gar kɛ na jakɛ ji̱ kä ja ba ji̱ ŋa̱c jiɛ ji̱n ŋa̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱n mi ca ji̱ ga̱r ci jiɛɛn kä stage kä ɣöö dhɔl. Ci jiɛɛn dhɔl ci ben ala ŋu, ci ben ala wut. Lot ɣöö mi ji̱n wut bi tekɛ ciaŋ mi bi cieŋ ciaŋ la cieŋ kɛ wut ci bi cieŋ ciaŋ dhɔl. Mi nhiamdiɛn ci bia räp räp. Mi mi̱th na ci bia yual yual mi tëëkɛ mi latkɛ. Ci bia kap kap Mi tëëkɛ nɛy ti jäl, ti jal kɛ wecdun. Amäni läru malä kɛ na. Ŋot kɛ guɛc kɛ jɛ. Ɣöö ji̱n, ci ji̱n i̱ wut. A jɛn ni bä ciöt a wut bɛ thi̱n. Wut dee ram mi ca ga̱r. Kɛ ɣöö ji̱n bi thiak. Bi nyin thiak kä bikɛ la̱t. Ɛ wut puɔ̱nydɛ jɛn kɛ thok liŋ li̱n ɛ discipline. Or you must have a disciplinary man. Ci bia ram mi bi ŋuɔt kɛ ɣöö ŋäci kiɛ lät di lät kɛ män kɛɛl. So ci cop kä stage wuni now anything a bi tuɔɔkɔ. Rɛy dhɔaar mɔ bi ji̱n bi ɣak la wut. Through age set memory, young people learn that their action may be remembered publicly. This is a very important part. Ko mi ca ji̱ ga̱r, ɛn duɔ̱ɔ̱r bi lat mi jiääk mi ci rɔ lot kɛ ciaŋ. Bi yi ŋäth ɣöö ba ji̱, ba ciaŋ cieŋ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ tit. Rɛy tëëk ɣä duundɛ mɔmɔ wec ji̱ nhiamɔ. Ɛ nɛy ti ŋuan kiɛ nɛy diaal. Publicly. Ɛ jɛn mi la dual kɛ wut kä ɣöö ci bi jek ni guɔm mi mi̱th thi̱n ɛ kath kath. Kä ji̱n ci bi, ci nɛy ti di̱t cikɛ bi yak. Bikɛ luɔth, bikɛ gɔl, mi jäl na kɛ puakä. Kä mi ruac kɛ ci bi ruac bä kɛ, kä mi cäŋ ca ji̱ thiec. Tha̱a̱ŋ gua̱thni di yɛ loc ɛ thiɛk. Ɛ jɛn mi kuäär ɛ lar ɣöö nɛnɛ. Nyoth ɛ ji̱ ji̱n ɛ ji̱n ŋa mi ca ji̱ ga̱r bɛ ji̱ nyoth ɛ ji̱n ŋa. Ka mi ka̱n i̱ ga̱r thil nɛy ti la diɛɛr kɛ kɛn ni ciɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. La ji̱ a päl kɛ lät kɛ kɛ ji̱n ŋot i̱ ji̱n dhɔl. Mi ca ji̱ ga̱r bi na pay attention on you. La ta̱a̱ dua̱ ciɛr kɛ, la ta̱a̱ dua̱ ciɛr kɛ nyam mi ca kuɛn kɛ nyam mi kuɛn kɛ. Ɣöö ci bi ŋot la ɣöö ji̱n ɛ ji̱n yil yil mi kuɛn kɛ ji̱ bi rɔ päl piny. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö pɛl i̱ ci ni lɔ mɔ. Mi wi̱i̱ ji̱n yɛ mi wi̱i̱ kɛ wä la̱t ɛ ka̱n kɔn kuɛn, otherwise dɔ̱ŋ dee ji̱ däk. Ɛ jɛn mi la kɔn a liŋ te di nɛnɛ. Lar män ɛ ɣän mëëdan ɛ ɣän nyal ɛ biɛt dee lɔ̱ŋ. Ba bɛ ruac ɛn ɛ ca ciɛkɛ. Ŋu mi no̱o̱ŋ ɛn nɔmɔ ɣöö nɛnɛ bi bɛ ruac ɛn ɛ ca ciɛkɛ. Ɣöö jɛn mëëdan pɛɛlɛ ni cɔw kiɛ pɛɛlɛ ni cɔw. Kä ɣöö rɔ lan kuɛn kɛ ni nyal kɛ ɣöö thiɛkɛ nya ŋa̱t dimdan ɛ nyam mi thiɛk thiɛk. Kuɛn kɛ nyal kɛ ɣöö nyam mi läät, nyam mi läät ɛlɔ̱ŋ wur wur kɛ ɣöö ŋäc jɛ mi wi̱i̱ kuɛn nyam bɛ dhɔr bɛ ben rialikä bɛ bɛ la̱t. Kä mi thiɛkɛ bɛ ji̱ bɛ luɔth rɛy lätnikun. Ɛn ɣöö ji̱n ni ji̱n ram mi naan la cɔw kä jɛ mi no̱o̱ŋi. Bɛ lar ɣän ni mëëdan thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Tɛmɛ cä kulɛ bä ruac ɛ ɣöö di ci thiɛɛr ɛ kööt. Kɛ ɣöö ci thil problem here. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r bɛ yiëk la̱t kɛ ɣöö ca raan cieŋ cɛ dap cieŋ. Kä cɛ pek däk mi dee däk raan kä cɛ bäl. Bɛ mi nhɔk bɛ la̱t. A jɛn la tuɔɔk nɔmɔ. Kä kä story nɔmɔ. Banɛ ben kä migration history. Migration history. Ala ɣöth nath. Migration history explain how people move from one place to another because of the flood, cattle needs, conflict, hunger, opportunity, or spiritual guideline, guidance. They preserve the name of the rivers crossing the settlement leaders and hardship. Migration history teach endurance. They remind the young that the people survive by courage, wisdom, movement, and unity. People who remember migration understand survival. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ŋi̱i̱c kɔn, migration history ŋi̱i̱c kɔn kɛ ŋɔak diaal ti̱ti̱. Mi la ɣöth no̱o̱ŋ kä ɣöö bi na ɣöth. Wa tha̱a̱ŋ gua̱thni, mi te ɣɔw kɛ nyɔc, mi cɛ dhɔrun cɛ bor, bia yi̱k jiɛɛn. Mi te ɣɔw kɛ, te ɣɔwkun tɔ̱ mi go̱o̱r yɛn luɔk. Kiɛ ci ɣɔwkun cikɛ thil gua̱a̱th mi gɔaa mi läk kɛ thi̱n. Bia jiɛɛn mi te ɣɔw kɛ ko̱o̱ri a cia nyieny kɛ na. Bia cieŋ bia päl, mi te ɣɔw kɛ buɔth bia cieŋ bia päl. Gua̱a̱th ɛmɔ bi bia tëë rɛy cieŋ tɔ̱tɔ̱, they preserve the name. Kɛn bä bikɛ ɣöth bä, mi te ɣɔw kɛ, mi ca kɛ joc ɛ Kuoth kiɛ ciaŋ kuthni, dɔ̱ŋ tëëkɛ ti leny yɛn kɛ piny. Yiër tëë kɔn tëë cia jäl tëë cia ŋuɔk bia kɛ tit kɛ kui̱ ɣöthun ɛ ɣöth kɛ yɛ ɣɔ̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn la leader kä yɛ. Kua kä jiäk kɛ tɔ̱rɔ̱ kɛ rik. Migration history teach us endure. They remind us, they remind the young people to survive by courage. Ɣöö ba gaat ba kɛ la̱r lär ɣöö kɔn mëëdan i̱ cop nɛy ɛ ro̱l ɛmɔ cop nɛy ɛ rik buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi gaat bi kɛn ŋa̱c kɛn ca cikɛ bä baaŋ kɛ jiɔm no̱o̱ŋ kɛ na. Kä no̱o̱ŋ ɛ no̱o̱ŋ kä no̱o̱ŋ kɛ rik ti buɔ̱m buɔ̱m cikɛ ti thia̱k thia̱k. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bän pa̱ny gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn pa̱nykiɛn tekɛ ri jɔam. Mäni mëë ca kɛ ben dieth. Rot migration gɔaa kɛ ɣöö dee gaat ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn migrant right now. Tɔ kɔn kä section of migrant. Mi cä ɣöth wi̱i̱dun ci ɣöth toc ci migrate. Kä jiɛn ni dee wi̱i̱dun ci wä dhɔr ci nyimuɔɔr migrate kiɛ dhɔr ci tɔydun. Okay. History of cattle, ŋu mi lot cattle kä kɔn kä Nuɔ̱ɔ̱r. Cattle history are central to the Nuer memory. A cow may be remembered because it was given in the bride's wealth, offered in sacrifice. Cow gɔaa kɛ ɣöö jɛn kuɛn jɛ ciek, kä nak jɛ mi tëëkɛ kuoth mi ci tuɔɔk, ba kam jɛ mi tëëkɛ juey mi ci tuɔɔk. Use in compensation, cuɔl kɛ jɛ mi tëëkɛ ram nɛy ti ci rɔ näk, inherited from the father. Name in song ba kɛ puany kɛ diit wuni that connect the family. Nɛmɛ jak family kä jak ji̱ dhɔaar mɔ kä jak bikɛ te kɛɛl. Cattle history teach responsibility, generosity, pride, loss, and relationship. Cow with memory may carry more story than written page. So lot on cow and young tëëkɛ ŋa̱n ti ŋuan pal mɛ ya gɔr kuɛ wä summary. Dit ɛlɔ. Number 15, history of women. Women history must be preserved. A mother, grandmother, wife, sister, widow, auntie, daughters, and women advisor have carried the family through childbirth, hunger, war, mourning, migrant, marriage, and hardship. So kɛn type of all women, tuɔɔk ni kä man ni gan, kɛ man dɔɔn ni gan, kɛ man, kɛ nyier, kɛ man ti rɛɛni, kɛ way ni gan, kɛnɛ mal ni gan, kɛ nyier nath. Kɛn all the women kiɛ nɛy ti luui kä män. Kɛn mi naan lät kɛn mi luak kɛ na la̱t bumbum. Mi nhiamdiɛn kɛ daap gan kɛ nɛy ti gaŋ kɛ buɔth. Jɛn kuɛ ka affected bä mi ɣɔw tekɛ ko̱r, mi ɣɔw tekɛ kɛ li̱th. Mi ci ɣɔw tekɛ ɣöth, mi ɣöth na Nɔmɔ kä diaal kɛ lät kiɛn kɛ ɣöö la kɛn tek rik kɛ go̱o̱r nath kɛ ti cam kɛ. Women history are not told. The history of the people become incomplete. People must remember the women who held the household when life was difficult. Wa bɛ gɔaa kä ɣöö bia ciek bia luɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ciɛŋ ti kɔn tin luɔk tin lätdɛ rɛy dhɔaarɛ kɛ ciɛŋ ni di̱t ŋuan kɛ kɛ bum kɛ. Number 16, history of children and orphan. History gan kɛnɛ gaat rɛɛni. History of children and orphan teach compassion. They remind people that the weak need protection. Their relative must not abandon children, and that the future can be damaged by neglecting. Wa gaat di cien tɔ ti ŋot kɛ kuɛɛk kɛn gaat di rɛɛni. A gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛy tin cɔal i̱ nɛy ti maar kɛ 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 bi kɛn kɛ tit. Ca gaat ti ciet tɔ ca bi ba̱ny piny gua̱a̱th mi thilɛ ram mi guic kɛ thi̱n. Orphan who was protected may become a great person. A child who was neglected may carry pain into adulthood. Gaat ti rɛɛni mi ciakä kam tit kä ciakä tɛk kɛ gɔaa ciakä rɔm bikɛ ben ala nɛy ti gɔw kɛ ruɔ̱n jiɛnyä. Kä gaat kä cal ca kä gat mi ca pal paatdä baaŋ. La ŋot rɔm mi jiääk kiɛ rɔm mi ciaŋ bɛcä kɛ lɔcdɛ amäni mi ca ram mi di̱i̱t. History of children teach the responsibility of the living. Lotdɛ history gaat mɛ ŋi̱i̱cä kɔn kä nɛy ti kɔn tëk. 17, history of shame and warning. Wa history puɔ̱cä kɛnɛ lär kä mi jiääk mi dee tuɔɔk. Some history are told as the warning. Tëëkɛ history ti latkɛ, tëëkɛ muaŋ kɛ cär ti latkɛ kɛ ɣöö lär ji̱ duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ jiääkɛ. They may speak of a man, ruac kɛ kɛ kui̱ wuni, ruined by the pride. Ruac kui̱ wuni ti ca yar kiɛ ti ca yär kɛ ɛ kac. Nɛy ti kɔn la ruac kɛ ka̱a̱cni. A family divided by the greedy leader, destroyed by the arrogant. A wa cieŋ da̱k kɛ jɛ ram mi dar kiɛ ram mi di̱t lɔcdɛ mi kuäär, ram mi ciɛ ram mɔ däk kɛ cieŋ. A marriage broken by the disrespect. A wa mi dan la män däk kiɛ min däk wut kɛn ciek a thil luthä. Or a community harmed by false speech. Kiɛ kɛn ca kɛ däk kä piny ɛ ruacni ka̱a̱cni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Those stories are important because they teach what must be avoided. History ti go̱o̱r kɔn banɛ kɛ ŋa̱c kɔn nɛ bɛ ji̱ jak ɣöö ŋäc rɔɔdu ɣöö ci mi jiääk kiɛ bi la̱t. Ɣöö ŋäc kɛ mi la̱t rɛk nɔŋ ŋu. History of reconciliation. Gua̱a̱th kɛ kui̱ matdä kiɛ kɛ kui̱ maatni kiɛ kɛ kui̱ romä kui̱ maatni nɛy ti ci gaak. History of reconciliation teach hope. They show that enemy can speak again. Family can sit together. Blood can be cold. In a love can repair relation, and broken trust can slowly return. Such history prevent people from believing that conflict must last forever. Reconciliation history is medicine for future quarrel. 19, song and memory. Song can memory in a powerful way. A jɛn lar mi dan bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ wala dit. min gɔw diit kɛ jɛ. Kɛ ɣöö diit puɔ̱nykiɛn ŋi̱i̱c kɛ naath kɛ kɛ aman ni naath. Kiɛ nɛy ti la tuar. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ tuar tëëkɛ mi lotdɛ. Jɔw puɔ̱ny jakɛ ji̱ kɛ ja̱a̱dɛ lɔcdu tɛɛth. Kä ti latdɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ ɣöö dee rɔɔdu gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ dee rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r ji̱n. Mi ciɛ liŋ rɛy tuarä. Ji̱ tuaarä kɛ cä ta̱a̱diɛn kɛ göök. Kä kɛn kɛ philosophy kɛ historian. In which thɔŋ kɛ rɛy ŋi̱i̱cä thɔŋ nath. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö di jɛ go̱o̱r ɣöö bi di bikɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛl kä tin kɔn ŋi̱i̱c kɛ naath kɛn. Song carry memory in a powerful way. Song may praise cattle. Bɛ ruac kiɛ bɛ bia yiaŋ ba ɣɔk, bɛ ɣɔk puɔ̱ny memory love of one. Kä jɛn bɛ ram mi nhɔk i̱ bɛ jɛ tit ba tim rɛy tuarä. Honor the warriors. Nɛy ti ji̱ ko̱o̱r ba kä puɔ̱ny kɛ ɣöö luaŋ kɛ ko̱o̱r ɛ kɛn. Mourn the dead. Kä jɛn laar ram mi ca näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ jɛ puɔ̱ny. Teach history, ŋi̱i̱cä naath kɛ cär ŋäcä ŋɔaani. Express love, kä jɛ ruacɛ kɛ kui̱ nhɔkä. Or warn against the shame. Kä lär ji̱ lär kɛ ɣöö ji̱n cu mi buaar cu jɛ bi la̱t. Kiɛ bɛ ji̱ ɣɔ̱k kɛ riet kɛ ɣöö bɛ ji̱ luek. Song can carry a name and event across the generation. Where ordinary speech is forgotten, song may remain. A people song are living archives. Wa puɔ̱ny nɛ tuar la tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Mi ci gua̱a̱r ruac mi ci thuɔ̱k. Kä ca kɛ tuaar in mi ciek ɛn nɔmɔ bɛ ŋot kɛt kɛ kɛ kuël lar ciɛr kɛ diit ti la kɛt kɛ diit ko̱r kɔn. Ŋot kɛ ruac naath kɛ kui̱diɛn ɛmɔ mi ciɛ tɛm. Kä ŋot kɛ kɛt kɛ kɛ ɛ naath kɛ ɣöö mi bä lɔcdu bi lɛ tuar. I mean bi tuar an bi ɛ kɛt. Puany kɛ ɣɔk kä puany kɛ naath kä puany kɛ kui̱ nhökä. Kä lat kɛ ciaŋ, ciaŋ tin jiäk ba ji̱ kɛt raan. Kɛ nyin tin jiäk kɔn ci lat. Then kiɛ ba ji̱ puany raan kɛ nyin tin gɔr kɔn tek ji̱. A jɛn mi lot tuarɛ nɔmɔ. Name as a memory. Ciöt puɔ̱ny ni jɛn ɛ car. Ciöt puɔ̱nykiɛn kɛ cär. Name preserve memory. A child may be named after the ancestor. Dɔ̱ŋ dee gat dee cɔl kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋ. Events. Cɔal kɛ jɛ kɛ tëë ci tuɔɔk. Place, cɔal jɛ kɛ gua̱a̱th in di̱th kɛ jɛ thi̱n. Hardship, kɛ riɛk tëë kɔn tëë cia jek kɛ tëë ci jek. Cow, cɔal jɛ kɛ ciöt ya̱a̱ŋ. Prophet, cɔal jɛ kɛ ciöt go̱o̱kä. Relative, cɔal jɛ kɛ ciöt watdɛ. Or place, cɔal jɛ kɛ ciöt puthä. Name carry history, puɔ̱nydɛ ciöt ɛmɔ a history by itself that should be explained to the children. Lot ɛ gat mi ciɛ cak ciöt, go̱o̱rɛ jɛ ciötdɛ bi latdɛ mi lotdɛ. Din ŋu ko jɛn bɛ ciötdɛ bɛ ŋa̱c min cɔal kɛ jɛ, ŋu cɔal kɛ jɛ nɔnɔ kɛ jɛ. Kɛ ɛn ciöt tëëkɛ mi lotdɛ kä gat kiɛ kä raan. Child may be named after the ancestor. Dɔ̱ŋ bi gat bi cɔl kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋ. Bi gat bi cɔl kɛ mi ci tuɔɔk. Dɔ̱ŋ kɛ ko̱r kiɛ kɛ pi̱w ti ci tuɔɔk kiɛ pi̱w ti la nyɔc kiɛ rɛɛm. Bi gat cɔl kɛ gua̱a̱th dhɔr dith kɛ jɛ thi̱n bi cɔl kɛ ciöt wec ɛmɔ. Hardship kɛ riɛk ti kɔn cia peth kɛ tëë ci jek ba gat cɔl kɛ, ba gat cɔl kɛ ciöt ya̱a̱ŋ. Kiɛ thäär kuey, thäär di̱ŋ, tuun lɔw, tuun bo̱r, bi cɔl kɛ ciöt ya̱a̱ŋ. Bi gat cɔl kɛ ciöt prophet, dɛŋ, ŋun dɛŋ. Bi gat cɔl kɛ ciöt watdɛ. Kiɛ bi cɔl kɛ ciöt puthä. Bi gat cɔl, kɛn ciöt pa̱nykiɛn tekɛ history kä gaat. Ɛn gat mi go̱o̱r history dɛ. Kiɛ mi go̱o̱r ciöt dɛ ɣöö bɛ history dɛ ŋa̱c bi di̱i̱th ku bikɛ thiec ɛŋu mi lot ciöt dɛ jɛ. And then you have to keep to write about it. Mi go̱o̱r yɛ bi ŋa̱c kiɛ bi meaning ni ŋa̱c. In case one day somebody can ask you what does your name mean, you gonna explain it to him or to her. This is a very important thing for the name. Wanɛ kä mi cɔal proverb and moral saying. Proverbs. Kɛ ciö lɛɛŋni kiɛ cärni. And moral saying are short form of wisdom. Kɛ laat pɛlä ti la ruac kɛ nɛy ti pɛl pɛl kiɛ ti la luc kɛ na. Ɛ nɛy ti di̱t kiɛ nɛy ti tiani ti ci kɔn kɛ muc muc. They teach restraint. They teach patience. They teach truth. They teach humiliation. They teach courage. They teach generosity and responsibility. Because they are brief, they can be remembered easily and repeat often. Proverb ɛ sentence mi ciɛk ciɛk ciɛ mi bäär. Kä jɛn mi ca jɛ lar la ja nyuak kɛ lär kɛ ɣöö mi la luɔc kɛ ɣöö mi wuɔn kuan a wuɔn kiɛ kuan a remind kɛ kui̱dɛ rɛy ri̱tdɛ nɔmɔ. Cuɔ̱pdan kä 22, writing down oral memory. Today, writing is important, and te di mɛmɛ kiɛ kɛ run ti gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱r piny. Tëëkɛ mi luɔt gɔaa. Many elders are passing away. Nɛy ti di̱t wäkɛ kɛ mi wäkɛ, and young people may live far from home. Kä nɛy tin tiani cieŋ kɛ gua̱th ci tɔ̱ dho̱rkiɛn kiɛ rɛy ciëënikiɛn ti dap kɛ gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn thi̱n. Oral memory must be recorded in a book. Go̱o̱rä jɛ nɛnɛ kɛn kɛ lär tëë kɔn tëë canɛ li̱eŋ rɛy dho̱ri kɔn la cär kiɛ rɛy thurni ba kɛ gɔ̱a̱r piny rɛy buɔ̱kni. Note, ba gɔ̱r kä nöötni. Ba kɛ record ciɛ tɛmɛ ti̱ti̱ kuak record kɛn. Song ciɛ kɛ diit. Dictionaries ba kɛ gɔ̱r kä dictionary, ba kɛ lath kä family tree. Bia rɔ moc kɛ family tree yɛn ji̱ dhɔaar mɔ bia ciöt kun lath thi̱n amäni ciöt gua̱ndɔɔŋnikun and community history. You see, those are very important. Ti dee kɔn rɔ ma̱a̱ny mi keni kɛn lat. Ji̱n gua̱n gaan nɔmɔ bi go̱r bikɛ la̱t. Especially family tree is very important. Kiɛ bikɛ no̱o̱dan kä no̱o̱du, kiɛ bikɛ gɔ̱r kä buɔkdu, kiɛ bikɛ gɔ̱r kä computer. 23, memory of diaspora. Memory of diaspora. Diaspora is the place where we are now today. In the diaspora, memory must be protected with special care. Children may grow far from the rivers. Gaat pith kɛ gua̱th ti go̱o̱l ti nan nan ti thilɛ ɣɔw river mɛth mi nɛn kɛnɛ ce̱tkɛ yiër ti kɔn ti cieŋ gua̱nikiɛn thi̱n. Cattle camp, thilɛ kɛ cattle camp mi nɛn kɛnɛ liɛŋ ni jɛ kɛ ji̱th cɛ mi lat jɛ. Village, thilɛ ɣɔw village mi ŋäc kɛnɛ. Elders, thilɛ nɛy ti di̱t ti ŋäc kɛn kɛ. And traditional memory, kiɛ ti la carkɛ kä Nuer story, kä Nuer traditional. If your parents do not teach them, mi ka̱n kä ŋi̱i̱c kä ji̱ a ciɛ manikun, they may not know the history of their people. Kɛn pa̱nykɛn ci history dhɔaariɛn ci kɛn bä ŋa̱c. Kiɛ history nɛɛnikiɛn kɛn ti ca bi dieth rɛy dhɔaariɛn. Lot ɣöö kɛn bikɛ te ŋu bikɛ a bi lak America kiɛ bikɛ a bi lak European. Kɛ ɣöö mi ji̱n ŋi̱i̱c i̱ gat lo̱k jɛ. Mi ji̱n thiec jɛ kɛ ciötdɛ ni ciöt gua̱ndɔɔŋdɛ kui̱ jɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö thilɛ ram mi luäŋkɛ kɛ ŋi̱i̱c. Kä kɛn thilɛ kɛ interest kɛ ɣöö dee kɛn dee raan gua̱n kiɛ man thiec nɛnɛ ciötdɛ ŋu mi lotdɛ. Kä ɣän cualä di bi ciöt lar ben bɛ ciöt guur bɛ ŋa̱c and then amäni ciöt guur dɔɔŋ kɛ kä kɛn. A bä kä ŋa̱c amäni thok duëël yɛn ni dap mi bä kä thi̱n. Kɛ kɛnɛ clan den kɛ ŋa̱a̱ni clan, for example, mi ji̱n gat ji̱n, mi ji̱n Dinai. kiɛ mëë ji̱n Bo̱o̱r, kiɛ mëë ji̱n Ji̱kany, kiɛ mëë ji̱n Ak. Thok dhɔaar ɣaak da̱ŋ diɔ̱k bikɛ ŋa̱c. Bi rɔɔdu ŋa̱c ji̱ ji̱n gat mi kɛ ni. Mëë ji̱n Ji̱gɛy, mëë ji̱n Bɔl, bi rɔɔdu ŋa̱c ji̱ ji̱n Bɔl, mëë ji̱n wut mi la cual kɛ Ilɛk, mëë ji̱n Lɛk, mëë ji̱n Lik, Gawar, mëë ji̱n nɛy la cual kɛ Ibul, I mean, sorry, la Ilak. Bi dhɔrun bi ŋa̱c kä bi ciötdu bi ŋa̱c. This is the problem kä diaspora children who doesn't care about where they come from or their parents come from. 24, teaching the new generation. The final duty of memory is teaching the next generation. Ŋi̱i̱c gaan kiɛ ŋi̱i̱c döör mi cɛ gaat ruacɛ jɔɔdiɛn di. History should not remain only with the elders. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ciɛ gɔɔy mi di̱i̱t mi lɛl ɣöö kɔn derɛ gɔaa kä ɣöö gaat tin tiani ti ca ben dieth ti rɛy dɔaar ba kä ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö cɛ bi gɔaa ɣöö history puɔ̱nydɛ jɛn i̱ bɛ banɛ ŋäth kɛ ɣöö jɛn i̱ tëëk kɛ nɛy ti di̱t. No, that will affect the situation. They must be passed to the children. Any story mi ca yɛ la̱t nɛy ti ba pass down to the new generation. Kɛ ɣöö bɛ lɛ a duundiɛn bi rɛydiɛn tekɛ historian ti lat kɛ history ni kɛ kui̱ gaankiɛn tɔ ba dap tɔ kiɛ tɔ bi ben tɔ kiɛ kɛ kui̱ do̱rɛ bikɛ guɔ̱ɔ̱r. They must pass to the children. The history must be passed to the children. The history must be passed to the youth. The history must be passed to the student. The history must be passed to the writers. The history must be passed to the church leaders or the churches. The history must be passed to the community and organization and the family. So this is where the history should be passed. And this is one of the basic why I spend time teaching people for online classes or lesson. People survive when the children know the history that made them. Dee na dee kɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ mi ŋäc gaat ŋäc kɛ history den mëë no̱o̱ŋ kɛ raar. So canɛ cop kä last conclusion, which is the last for this subject or this lesson. Conclusion. Kä our conclusion, memory is storytelling. Car kɛnɛ lat lä ruacni kä story. And memory teaching, memorial teaching are central to the Nuer social life. Through elders, grandparents, mothers, fathers, cattle camp, home, mourning, gathering, marriage ceremony, song, name, proverb, and written record, the Nuer people preserve their identity. I will repeat it again because those are the conclusion to all chapter we read. We read about 24 chapters, with including the introduction. Then they should be 25, including conclusion, 26 chapters. We read them to this story. This is one of the today lesson, very great lesson. It's very wonderful. If I were you, I should be very happy to learn those today because I never know. Conclusion again, memory, storytelling, car kɛnɛ läri muaŋni, and the moral teaching kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä are central to the Nuer social life. Kɛn bum kɛ lɔŋ kɛn kɔn in kula tin gɔwni kɛn lɔŋ kä tëk Nuäärä. And then kukɛ lɛ ben i̱ di bäkɛ kä ŋa, bäkɛ kä nɛy tin di̱t. Bäkɛ kä gua̱ndɔɔŋni kɛnɛ mandɔɔŋni. Bäkɛ kä gua̱ndikun kɛnɛ mandikun. Bäkɛ dee jiäkä kä wä ni jiäkä kä cattle camp in la old school ca liŋ mi naan wä cattle camp wa ɛ old school where Nuer children are to be taught. Bäkɛ ni bäkɛ rɛ ciëëni. Bäkɛ ciëëni gua̱th kɔn tin dap kɛ thi̱n kiɛ gua̱th kɔn tin pith yɛn thi̱n. Sorry, tin pith kɛ thi̱n. Bäkɛ kä morning, bäkɛ gua̱th kɔn in par kɛ li̱th. Ti ci na li̱w thi̱n gua̱th na rɔ dol thi̱n. Ba Israel ni ba kä lat. And then bäkɛ ni bäkɛ gua̱th kɔn kuan kɛ nyier thi̱n kɛ kuän wuni. Jiäkä kä wuni jiäkä kä diit nyiet kɛnɛ diit wuni kɛ diit mään kɛ diit ŋuɛtni. Jiäkä wuni kä name of proverb kä laat pɛlä kɛ laat pɛli. And written record kä tin ca gɔr kä piny. And nɛy ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r kɛ nɛy ti wal kɛ historian. The Nuer people preserve their identity. And then kɛ kui̱c ɛmɔ bi Nuer bi nɛy ti naath bikɛ identity kɛn bi kɛn kɛ jak bikɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ bi kɛn kɛ jak tekɛ. History teach respect. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ luth. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ restraint. Ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ɣöö banɛ rɔ kap buɔ̱ɔ̱m. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ŋäc ŋɔaani. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ciaŋ bumä. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ciaŋ ŋäthä. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ciaŋ nath kɛ ɣɔ̱kiɛn. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ ɣöö banɛ rɔ ma̱a̱n, banɛ ciaŋ mat, banɛ la̱t kɛɛl, banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ mat. Cäŋ tëë ti jiɛ kamdan. History ŋi̱i̱cä kɔn kɛ responsibility ɣöö ji̱n bi duɔl lat la ji̱n. They warn against the pride. Ca kɔn moc kɛ warning kä ɣöö ciaŋ kacä jiɛkɛ. No̱ŋ ji̱ rik. Ciaŋ dar kiɛ ciaŋ käp käp ɔ jiɛkɛ. No̱ŋ ji̱ di lɔaac. Ciaŋ kacä kiɛ ka̱a̱cni cikɛ gɔw. Bɛ ji̱ lath rɛy riɛk kä mbum mbum. Violent nhökdu kɛ ko̱ri kiɛ tukdu kɛ ŋɔak ti jiäk. Bi pɛn kä thi̱ji̱n. And then neglection, which is neglected thing. Mi päl ŋɔak ruëëc cikɛ läth lät. Bɛ ji̱ nöŋ rik. They honor the dead. Then kɛ naath pa̱ckiɛn bia nɛy ti ci li̱w. Bia kɛ luɔth. Kä bia nɛy ti kɔn tëk bia kɛ luäk bia kɛ gaŋ. So the last word, kɛ the last sentence from this history, read to you by Professor Bol Rabel, is that remember the ancestors, listening the elders, preserve the woman history, teach the children their names, write down what must not be lost, and let memory guide the Nuer people into the future with the dignity and wisdom. Kɛ thok naath ɛ jɛn inɛ da, ɛ jɛn i̱ tit nɛy tëë kɔn, tëë la gua̱ndɔɔŋni kɔn, tiɛt ni kɛ. Lät ni ɛ kɔn kɔn Nuääri. Ɛ jɛn i̱ tiɛt ni gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë bo̱o̱th tëë nhiam. Ɛ jɛn i̱ yɛn pal rɔ piny liɛŋ nɛy tin di̱t la di̱i̱thkun. Ɛ jɛn i̱ yɛn tiɛt history manikun kɛ history mään. Ɛ jɛn i̱ ŋi̱eec ɛ gaat kɛ ciötkiɛn kä ɣöö ŋu mi lot ciötkiɛn ɛ gat ɛ ci dieth ɔ ŋi̱i̱cni kɛ ciötdɛ ŋu mi lot ciötdɛ. Ɣöö run cɛ bi wä yic mi wa wä thiec gua̱a̱th luthä mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn i̱ gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r piny mi gɔaa ci jiäk ɔ kɛ ɣöö jɛn cɛ bi bath kä cɛ bi ruëëc. Ɛ jɛn i̱ cär kɔn ti tekɛ kɔn kä gaŋ kɔn kä gaŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä gaŋ kɛ run tekɛ kɔn kä mɔk kä gaŋ ciaŋ. Nhök mi tekɛ kɔn kä gaŋ kɛ ta̱a̱n tekɛ kɔn kä gaŋ pɛlan. Ɛ jɛn pek ruacdan nɔmɔ. Cak kɛ wee malɛ nath kɛn diaal malɛ. Ci ruacdan cɛ thuɔ̱k kä chapter nan in ca kam kɔn in walɛ. Kä Lat Jɔl Dream Headquarter, Sobat Pibor, Sobat Pibor Headquarter. In kuɛn kɛ ruac ɛmɛ thi̱n kä Heritage Foundation of Lat Jɔl Dream kɛ Eastern Jikäny Community. Kɛ kui̱c ɛmɔ bia follow kä bia kuɛn, kä kɛn cousin kɛ tɔtɔ kɛ tëëkɛ cousin da̱ŋ diɔ̱k. The very important one is the is those of one of Bol Bol Timeline and one of Lat Jɔl Dream and then plus Bol YouTube. Ɛn kɛl ci jek ɔ bi kuɛn thi̱n kiɛ bi liɛŋ thi̱n. Te di ci muɔ̱ŋdan kiɛ ci läran kiɛ ci ŋi̱i̱cdan cɛ thuɔ̱k. Cuanɛ kɛ dhɔt jɛn ci ŋi̱i̱c ɛn mɛ kä online. Banɛ rɔ ŋi̱i̱c inɔ kiɛ ca yɛ ŋi̱i̱c wuni kɛ kɔn kɔn mi bär. Te di ci muɔ̱ŋdan cɛ thuɔ̱k ɛn Ustaz Bol wut in tek buɔ̱m kä tek nhök kä tek päl piny kɛ ciaŋ luaŋ kuac lɔaac, kɛ ciaŋ bumä. Cak kɛ wee malɛ naath kɛn yal malɛ. Ɛn ni banɛ mal daak yɛ bia tekɛ mal gua̱nh tin kɔn ti yin thi̱n. Inɔnɔ.